Muhammad. Meunyoe keunan cukôp le, nan Muhammad, yôh si Ahmad. Óh lheueh nyan lom, na lom Ahmad laén kan? Meunyoe rot nan na, tapi nabi pangkat hana lé, cuma nyang tôb nabi nakeuh Nabi Muhammad. Hana lé nabi lheueh nyan. Meunyoe kon nur Nabi Musa seupo nur, peu kheueh nur Nabi Ibrahim? Meu Nabi Ibrahim mantong geupeugah lé Allah, "Hai malaikat lôn, meu Ibrahim mantong nyan mampu, nyan ban dipeubeda toh Tuhan nyang beutôi, toh Tuhan nyang kon." Geupeungeut lé Nabi Ibrahim nyang bahwa watée geupeuhanco beurhala, geupeugah lé Nabi Ibrahim, "Nyoe patong nyang raya nyoe nyang poh patong laén, nyan beureukat lôn ciptakan nur teuseubut." Nabi Ibrahim han tutong watée itot lé Raja Namrud lam apui, "Nyoe beureukat lôn ciptakan nur teuseubut." Watée Nabi Ibrahim ineuk tot, nyan dalam tuboh Nabi Ibrahim na cahya, yaitu Nur Muhammad, seuhingga watée Nabi Ibrahim ditot han tutong. Nyan ban teuga cahya Nabi Muhammad. Geutanyong lé Abu Bakar bak Rasulullah, "Wahai Muhammad, pakon lôn kalon ho nyang neujak iseutôt awan? Pakon lôn hana geuseutôt, sajan droen sabe iseutôt awan?" Geupeugah teuk lé Nabi Muhammad, "Wahai Abu Bakar, lôn nyoe geupeujeuet lé Allah siteungoh daripada cahya Allah. 50% lôn geuciptakan dari nur zat Allah Taala. Maka mata uroe ngon cahya lôn leubeh teuga cahya lôn. Meunyoe lôn gadôh daripada awan, hana diikot awan sajan lôn, teuhah awan deuh mata uroe, rhot mata uroe keunoe u bumoe, kareuna meupok ngon cahya nyang na bak lôn." Nyan keunan beda malaikat deungon Nabi Muhammad. Malaikat ngon cahya cit geupeujeuet lé Allah. Tapi nur nyang geuciptakan malaikat deungon nur nyang geuciptakan Muhammad beda. Meunyoe Nabi Muhammad, 50% cahya daripada Allah Taala. Baru tahe geuh Abu Bakar. Ya, ban maka meunyoe taneuk peubandeng tanyoe ngon Nabi Muhammad, cukôp jiôh beda teungku. Ngon cahya mantong ka beda. Idong geuh mantong geupeugah dalam kitab, idong Rasulullah teupat teugak lagée huruf alif. Kamislil alif, lagée umpama huruf alif. Teugak teupat teungku. Geutanyoe na cit teupat, bak teungoh sikong. Hana sama ngon Nabi. Óh lheueh nyan lom mulut Rasulullah lagée umpama huruf mim, bulat. Bulat, nyan babah Rasul bulat, geutanyoe bulut. Hai le hôi abah leubeh laén. Óh lheueh nyan lom alis Rasulullah lagée umpama huruf nun, meulengkung lagée umpama huruf nun. Nyan alis Rasulullah. Geutanyoe lagée Dracula sikong watée. Beda deungon geutanyoe. Óh lheueh nyan lom punyueng Rasulullah mampu deuh geudeungoe goresan pena. Keunan watée tateumuléh, ha, ban teutrok mata gensé bak ôn buku ataupun pen, creuet meusu. Nyan deuh geudeungoe lé Rasulullah, nyan ban tajam punyueng. Geutanyoe ka patah gensé taneuk teumuléh hana lé, hana teupeue droe. Nyan ban ka ingat saya, ka patah, hana meuphém. Nyan ban punyueng. Óh lheueh nyan lom Rasulullah pernah unta mumang teungku. Unta sakét, meunyoe jak ukeue kon ukeue, jak u likot, matra-matra. Unta mumang, watée meureumpok ngon Rasul, dicom kaki Rasulullah puléh mumang. Ci neutéh teubiet droe nyan. Meuteun na lewat tanyoe ikot leumo, ijak leumo-leumo kadang sehat, icom kaki geutanyoe mumang. Meunyoe kon icom kaki geutanyoe. Nyan ban neukalon jiôh perbedaan Rasulullah deungon geutanyoe. Óh lheueh nyan lom ureueng inong nyang paleng tari dari masa Nabi Adam hingga Nabi Ibrahim, dua droe ureueng inong paleng tari. Nyang peurtama Siti Hawa, nyang keudua Siti Sarah. Dalam riwayat geupeugöt, watée di saat Siti Sarah geulewat seupôt teungku, geulewat seupôt nyang meu'en. Nah, geuteubiet seupôt bak jalan, di sampéng na unta teungoh meurot. Ikalon Siti Sarah, rho umpeuen labah nyang ban tahe, nyang ban tari. Meu-unta mantong tahe ikalon Siti Sarah. Ci neulewat sigoe Siti Sarah, Siti Sarah atau Siti Sawah dak Sawah. Nyan ban, kadang idong si leumo hana teumajoh ulée, hana teumajoh ilée. Kadang ulée teuumpeuen mungken meuleuo nyang ban luwa. Nah, maka bék tapeubeda, han sama. Nyan ban han sama. Karena geuciptakan lé Allah tari, sifeuet tari tersebut nyang idup bak zat geutanyoe, ha, bak tuboh geutanyoe idup tari. Nyan 50% geujok keu Nabi Muhammad. Sehingga nyang sering tadeungoe Nabi Yusuf paleng tari. Nyang galak ureuëng kalon peue ganteng Nabi Yusuf. Nabi Muhammad, ganteng Nabi Muhammad lagée umpama mata uroe, cukup hék bak takalon. Maka hana ureuëng meupakat teubiet, malam nyoe padit buleuen, ka eu keudroe-keudroe. Na ureuëng nyang tanyong, "Uroe nyoe padit ka uroe?" Hana, Teungku. Geuteupeue sagai éh uroe, hana geukalon keudeh watée uroe. Nyan éh takalon. Hai takalon. Nyan ban, nyang keunan 50%. 25% geujok keu Nabi Yusuf. Sehingga geuumpamakan ganteng Nabi Yusuf lagée buleuen. Cukup galak ureuëng kalon. Ha, maka dari ka buleuen bubena ka. Atau padit ka buleuen malam nyoe. Sama-sama geukalon. Nyan, maka ganteng Nabi Yusuf lagée nyan. Tinggai 25%. Ho geuba 25%? Nyang keu geujok keu geutanyoe Teungku, tahotspot bacut-bacut sapo. Geucok lé ureuëng rumoh tanyoe bacut. Man dit na lam donya 25%. Man kan meuidgam-idgam, tajibul gona, wajéb beudeungoe, keunoe sigoe, keudeh sigoe, sigoe ka ho. Icok lé binatang bacut, maka takalon kaméng, kok kari kaméng nyan. Terus laju. Cukup lagak leumo nyan, na icok ganteng bacut. Walaupun keudeh taeu sigoe-goe kaméng hi ureuëng, na siureuëng hi kaméng. Nyan meunurot amalan. Nyan, bah. Maka nyang keuinan dasar untuk taneuk peuganteng tari droe teuh hana, Teungku. Na nyang leubeh lam kawan, nyan berarti bonus. Bék bangga kadang leubeh rot tari, mungkin geutanyoe nyan rot efek. Hai toh, kadang beutôi-beutôi tari, hana teumé meunyoe Aceh, Teungku. Paleng tari Aceh taba u Arab, nyan paleng hana tari. Meutaba ateueh awak Arab paleng hana tari u Aceh, nyan meugoe ureuëng. Hai nyan ban deuh cukup tari hantom takalon, hantom takalon lagée nyan, ideh leubeh barang. Nyan ban. Uroe nyoe ibeudôh aneuk geutanyoe cukup carông imén bola. Teupeugah nyoe mak lôn iba bola u Jakarta ipeumeu'en. Karena jih paleng hayeue di gampông. Trok keudeh u Jakarta jih paleng bangai. Aji neukuwoe nyang paleng bangai Jakarta keunoe gampông, jih paleng jarang. Hai barokon sipak bola inan yue pu, trok keudeh lakée na boh u. Maka paleng bangai keudeh, meunan lah ukuran. Nyan maka, uroe nyoe takalon, Teungku. Terkadang deuh tari geutanyoe wa tameungon ngon ureuëng hana tari. Deuh tari ureuëng laén, Teungku, kadang geumeungon di gobnyan, Teungku, ngon ureuëng hana tari. Uroe nyoe pakon deuh tari geutanyoe? Karena tameungon ngon ureuëng hana tari. Pakon deuh carông geutanyoe? Karena tameungon ngon ureuëng bangai. Maka ci meungon ngon ureuëng carông deuh di bangai geutanyoe. Ha, ban. Bék tapike leubeh geutanyoe sabe jikuk carông ni. Carông di gampông, tateubiet u keucamatan, ka payah woe lam baso. Tajak ngon moto, moto barô teubiet, karena awak carông trok keudeh keunan u keunan ni, Muara Batu, ka payah payah moto anoe. Hana jileh puwoe peugah awak carông trok keudeh, peugah hotel dah jih nyang paleng lewat. Puwoe ju moto lewat. Ya, ban. Maka terkadang deuh hayeue geutanyoe, wak tameungon ngon ureuëng hana hayeue. Meunyoe beutôi-beutôi hayeue, nyan berarti bonus geubri lé Allah Ta'ala. Maka geutanyoe tameungon ngon ureuëng nyang beutôi-beutôi ureuëng. Makna beutôi-beutôi ureuëng, ureuëng beutôi. Uroe nyoe beutôi ngon hana beutôi, nyan kon bak na ureuëng peubeutôi. Kadang geupeubeutôi atra hana peubeutôi, geupeubeutôi atra hana beutôi. Maka beutôi ngon hana beutôi, nyoe bak diri buet na beutôi. Meunyoe buet nyan beutôi, walaupun hana ureuëng peubeutôi, teutap deuh beutôi. Meunan cit salah ngon hana salah, nyoe kon bak na ureuëng peusalah. Terkadang beungéh keu geutanyoe atra beutôi, tapi geupeusalah. Maka salah ngon hana salah kon bak na ureuëng peusalah. Salah hana salah, nyoe bak diri buet na salah. Meunyoe buet nyan salah, walaupun hana ureuëng peusalah, teutap salah. Han salah deuh bak manusia, deuh geukalon keudroe geuh nyang tukang peujeuet manusia. Ya, maka toh nyang beutôi ureuëng, geupeubeutôi atra beutôi, geupeusalah atra salah. Nyang beutôi ureuëng, jeuet meungon karena ureuëng beutôi. Toh salah ureuëng, toh ureuëng salah. Geupeusalah atra nyang beutôi, geupeubeutôi atra nyang salah. Watée jok péng atra salah jeuet keu beutôi. Watée ka jok péng atra beutôi deuh salah. Nyang salah ureuëng, hana meungon pakon, karena nyan ureuëng salah. Meungon ngon beutôi ureuëng, nyak jeuet geutanyoe keu ureuëng beutôi. Meunyoe tameungon ngon ureuëng salah, jeuet tanyoe keu ureuëng salah. Maka meungon ngon ureuëng salah, nyan salah ureuëng. Meungon ngon ureuëng beutôi, nyan nyang beutôi ureuëng. Ya, bah. Meunyoe sahabat nyang peubeda antara beutôi ngon salah, nyoe Saidina Umar bin Khattab. Sehingga Umar bin Khattab geulakab deungon Al-Faruq. Peue Al-Faruq? Tukang peupisah antara beutôi deungon nyang salah. Meunyoe bak sifeuet Saidina Umar, atra beutôi-beutôi, atra salah-salah. Hana geupeubeutôi atra salah, hana geupeusalah atra beutôi sekalipun nyang peubuet salah keuluwarga. Beutôi keuluwarga geusalah, imeutina, aneuk sendiri geuseupôt lé Umar. Geurajam lé Umar karena nyan atra salah. Aneuk droe geuphon geuhukôm karena nyan salah. Ha, tanyoe meunyoe, keu pok jinung meulakah. Sinyak lôn, keu sinyak lôn hana pok jinung. Di rumoh mantong hana pok. Di rumoh hana jinung, ureueng peunah hana pok mah. Oh, beutôi-beutôi nyang tapeugah. Tanyoe beutapatéh watèe meungaku lé gob. Karena nyang gob, geutanyoe peunyata ngon droe teuh. Kadang geutanyoe ureueng agam, watèe geuteubiet. Nyang ban aneuk droe keunan, geu-eu ateueh aneuk gob. Geukheun watèe woe rumoh, peue tinggai, peue sinyak gob tinggai keu aneuk droe. Mabiôh sagai kuru watèe kalon peurumoh gob tuwoe keu peurumoh droe. Dan kukalon peurumoh gob rho ya bah meucreuk-creuk. Dan kukalon peurumoh droe peue rho idong. Nyan ban kalon. Maka watèe gob ipeugah sipupu Teungku, payah tapatéh. Nyan ban, kon Teungku sinyak lôn sikok gob akai. Asai mugreb sabe ijak, upunan ijak u lasak iazan sabe. Cukôp gob akai sabe iazan, kadang dalam pruet watèe ka iazan nyan ban jimon. Geutanyoe nyang deuh aneuk geutanyoe cukôp gob sabe iazan sabe mugreb. Nyan deuh ju aneuk gob. Aing lagèe aneuk sijih. Na tem jak mamat miet, adé mak miet, miet droe di rumoh. Hantai mak miet taloe jih, miet hana taloe mak. Hai na tageubloe mainan. Oh, ingat lé ho laén. Gambar. Geupeugah aneuk gob hana gob, hana jimon. Tak eut aneuk gob nyang kuai teuh meunan. Meupaké sabe ngon mak, deuh ju. Aneuk lôn hana gob. Nyan diri droe mak ai geuteupeue nyang bahwa aneuk geuh hana gob. Hanjeuet tanilai aneuk miet bak masa ubeuet meunyoe gohlom balek. Terkadang aneuk miet nyang beurokon nyan iazan, watèe rayeuk kon lé iazan Teungku. Iphok miet, peubeureutoh jinung lasah, iwiet krang. Nyang baroe pakon ka, punan pakon ka peubeureutoh miet. Hai lé lôn azan mak ka rayeuk lôn. Miet-miet jiphok. Maka hanjeuet tanilai inan, terkadang aneuk miet nyang beurokon jeumot dalam ibadat atau masalah azan, jih paléng-paléng huköm. Nyang tanilai jinoe paléng aneuk miet teuga teumeunak, dumpeue gadôh wab aneuk jih. Dalam teuntèe kadang geupeuubah lé Allah aneuk miet nyan jeuet keu ulama. Kok batat di gampông icap nan, nyang hana ditempel bak droe nyang batat. Hanjeuet tanilai, kadang nyan geubi lé Allah ureueng nyang peutimang Islam ukeue, man watèe ijak sagai singét hana timang. Nah, maka teupat ureueng ngon singét ureueng hanjeuet tanilai watèe ubeuet. Takalon lheueh balek kiban perkembangan aneuk miet tersebut tuboh. Tapi doa geutanyoe sabe ureueng syik keu aneuk, neubri ya Allah aneuk lôn beugöt akai. Bèk watèe aneuk miet batat tacuti sabe. Nyan ureueng syik inong hana buet laén geuluh. Watèe masa ubeuet tadong lagoe. Watèe iklik mantong lam ayôn, watèe tapeuseungab klik, tapeuratéb, lheueh tapeuim klik hai im, payah laki droe teuma. Nyang ban hék gurée inong, akhé buet geucok jurus terakhir, geucukèh aneuk, hai. Angi paham rupu, ingi lam ngai teupeu, sama ngon mak. Mak ai pita teupeu, aneuk-aneuk hana teupeu. Geupeu yo keu dicém, seungab watèe nyan jeuet lagoe. Pakon watèe ka rayeuk dibacut, ka tacupit, ka tapoh, hanjeuet poh aneuk miet. Meunyoe tapoh aneuk miet, leubeh batat daripada nyang kana. Kiban cit, tagusuk, nyak jak u meulasah, jak beuet-beuet keudeh. Kai lakèe péng, tajok péng Teungku, walaupun droe tahan péng. Tajok, nyang bèk tacuti tapoh. Ladôm cit kata-kata bui geupeuteubi keu aneuk. Eh, aneuk bui. Hanjeuet, 90 goe kadang takheun, mustajabah, jeuet keu bui, nyang rugoe goe. Tanyoe peureté-peureté bui. Hanjeuet meunan. Nyan ban maka bèk lagèe nyan tapeuteubi kata-kata. Uroe nyoe ngon akai pakèk, bèk ngon nafsu. Meunyoe ngon nafsu, aneuk teuh jeuet keu gob. Tapi meunyoe ngon akai, gob jeuet keu aneuk teuh. Meunyoe tapakèk nafsu, aneuk droe teuh jeuet keu gob, tapi meunyoe tapakèk akai, aneuk gob jeuet keu aneuk droe. Maka utamakan akai, neukalon contoh. Itamong manok lam rumoh, geukheun ju lé ureueng, ureueng teungoh magun. Bak geubi likot ka manok, teungoh geutagun pi, geutagun manok, wahai sitoe jingon ni. Geukheun ju lé ureueng magun, eh, manok bui. Kiban cara tapike manok bui, ci pike. Sampoe kiamat han sama manok ngon bui. Manok jih saboh bagian, bui saboh bagian, han sama manok ngon bui. Tanyoe nyang hana meubui geubri akai lé Allah, tapakai akai. Jih tagunci pintoe rumoh, jih tamong manok lam rumoh. Tagunci pintoe rumoh, jih tamong manok lam rumoh. Hanjeuet, sekalipun tacok aneuk gunci, tateuk, tatiek keu manok. Hanjeuet ibuka pintoe rumoh. Pajan na neukalon manok icok gunci buka boh plé na. Hana sekalipun keudeh nyan manok, manok pancuri rata rumoh itamong. Teutap walaupun nyan manok pancuri han jibuka pintoe rumoh, keucuali pancuri manok. Meunyoe pancuri manok nyan ahli bagian teungku jibuka. Ha, maka watée ka trok bak watée lagée nyan, kon ngon nafsu, tapi ngon akal. Pakai akal. Eu aneuk kiban keuadaan. Kadang batat jih, batat geutanyoe lom yoh masa ubeuet. Uroe nyoe teumeunak jih jeuet nibak i rumoh teungku. Aneuk miet nyoe meunyoe hana ideungoe ureueng wateuh, droe hanjeuet iteumeunak. Dak meudeh tabeh teumeunak aneuk miet bak lahé. Hana, iklik watée lahé. Watée lahé aneuk miet iklik nan tumé. Meusidak paléh-paléh that ureueng chik. Watée lahé aneuk miet iteumeunak phon, na tam deungoe. Hana, paléng tateunak saát na keulom. Droe teuh. Hana jak teumeunak. Ya, ban iklik paléng. Iklik paléng. Perasaan iklik. Ya, maka jeuet aneuk miet batat, jeuet aneuk miet teumeunak, wab geutanyoe seulaku ureueng chik. Maka meunyoe ureueng jameun geucubit meunyoe teumeunak, biasa that geupeucapli, geuikat upée eumpeuen meurungga lam buku. Nyang ban, tanyoe kok yo di jameun. Meu-ubée-ubée reutak nyan meunyoe tajak u keudè teungku, ipeulhon trok keudè. Igantung tuju ramé-ramé, itu ju ka tawoe ngon ileumèe phon watée lahé tu. Nyoe nyang meu'uh-u'uh ubé raya, nyang ban yo ubé lom lagée nyan jameun. Nyoe ka trok keudè, ma bibli dan muda. Taneuk ni, ha, ka beudôh lam berbeda deungon tu. Ci neueu aneuk miet jinoe. Taduek tanyoe bak keudè, taneuk bli, ibli wateuh tu. Teupra tabli, na sente, idong sente keupala, muma. Nyang ban aneuk miet jinoe, takheun meuseue. Ajak keudè aneuk miet, tapoh boh. Nyang peue ma lôn poh boh droeneuh. Tanyoe lakée. Nyan ban neukalon jiôh perbandingan. Nah, ban. Tapi kiban cit teungku. Aneuk tajok bak teumpat ileumèe. Jak jok beuet ka hana tajok ilée u dayah, tajok keunoe bak balée. Lheueh geupeurunoe inoe bak balée, teuh takalon meunyoe beuet jih reubah balée, ka tajok u dayah. Hai meunyoe batai that ka, karena ka carông ni juara sa sabe meurumpok. Ha, meurumpok piala, iék lomba jih sabe. Maka ka batai ka carông. Jak jok u dayah. Nyang aneuk miet nyoe bék terlepas daripada ileumèe agama dan ileumèe pendidikan nyang laén. Peue nyan keuh ileumèe donya atawa ileumèe akhirat, aneuk geutanyoe beutajok beuet. Nah, sidang jamaah nyang neupeumulia lé Allah Taala. Maka Rasulullah geutanyong lom lé malaikat bak Allah, "Meunyoe kon nur Nabi Ibrahim, soe po nur neupeujeuet lé Allah? Peu kheueh nyoe nur Nabi Isa?" Geupeugah lé Allah, "Wahai malaikat lôn, meu Nabi Isa mantong nyan keuh nyan tukang peukhabar lam keulahiran nur teuseubut." "Meunyoe kon nur Nabi Isa, soe po nur, ya Allah?" Geupeugah lé Allah, "Nyoe nur adalah keukasih lôn nyang lôn peulahé dari keuturonan Lu'ai bin Ghalib, nyang lahé dari sidroe ureueng agam nyang beunama Abdullah, lahé daripada sidroe ureueng inong nyang beunama Aminah, lalu meninggal orang tuanya, diasuh oleh kakeknya, selanjutnya oleh pamannya, yaitu Abu Thalib." Nyan neukalon perbedaan. Nabi mantong watée geujak, ipeupayong lé awan. I geutanyoe kadang na tateubiet lam awan taba payong, nyan pih payong-payong lam awan. Nabi langsong awan peupayong, geutanyoe payong nyang kana ipeuet lam awan. Nyan ban berarti jiôh perbandingan antara tanyoe deungon Nabi Muhammad. Sehingga geupeugah lé Allah, "Nyang keuh nyoe nur keukasih lôn." Ha, karena Rasulullah teungku ho nyang geujak mulia, hana geumita keumuliaan, trok keudroe ureueng peumulia. Meubinatang nyang kleuet mantong ikalon Nabi imeurumpok. I geutanyoe binatang seuit nyang ban yoi, brat, brat kreueh tanyoe ngon binatang. Teu geutanyoe keureung tateumeunak, manok tateunak, kaméng talakée pok, nyang ban leumo tasinut, man ka ipok bala haji. Nyang ban Nabi Muhammad hana teungku, rimueng mantong trok sajan Nabi. Binatang-binatang nyang juak ijak bak Nabi teungku meurumpok. Maka geukheun binatang kleuet jimeuteumé ngon Saidina. Memang ijak nyang meurumpok. Geutanyoe ka tameurumpok ngon binatang, hai teuh meurumpok droe. Nyang ban, tabloe saboh sineuk kaméng teungku. Tabloe leumo taneuk kurban. Nyan tahu hana tahu likot, tapi keu tundok tahu dudu. Trok u meulasah, taloe tinggai. Leumo ka ipeunuh laén. Ka meurumpok, tapi ipeujiôh daripada geutanyoe. Maka geukheun lé ureueng, nyan meunurot poi, tangieng poi kiban. Meunyoe poi hana taát, adak binatang hana taát teungku. Di geutanyoe sering tameubeungéh-beungéh, nyang ban sering taseupot peue nyang na, tapi jeuet keu riôh muka. Meubinatang mantong hana galak ai. Neukalon teuk ladôm hana geujak, geujak cok ijak keudroe nyang meurumpok. Nyan berarti ureueng göt. Cicém mada geupeugah jaroe meunoe ka trok lam jaroe, ka trok ikeue geuh. Nyan hana makanan. Di geutanyoe tadrop manok, tapi keumole teungku. Ka abéh breuh sisa ré manok lam meurumpok. Ruwah lé breuh, ruwah lé padé. Nyan ban su blah déh sidroe aneuk, blah noe sidroe. Watèe meudrop teungku ka ulèe aneuk, ka ulèe manok. Nyang ban neukalon jiôh perbeda, jiôh perbedaan deungon geutanyoe. Maka Nabi Muhammad jiôh that-that beda ngon geutanyoe. Sidang jamaah nyang neupeumulia lé Allah Taala. Maka kisah Rasulullah, watèe lahé Rasulullah, nyan keuadaan Rasulullah watèe lahé dalam keuadaan göt. Atra nyang hana pernah terjadi, terjadi watèe lahé Rasulullah. Sehingga geupeugah, "Pakon kamoe beda that-that hantom takalon lagèe nyoe keujadian?" Memang beda nyoe keukaséh Allah. Watèe ka rayeuk neubacut Rasul, nyan buet siuroe-uroe jak peulara kaméng teungku. Nyan buet Rasulullah berniaga ngon peulara kaméng watèe ka beurada Nabi Muhammad sajan pakwa neupaman, yaitu Abu Thalib. Maka dalam kitab na geupeugah, toh paleng göt usaha dalam donya, dua boh. Nyang paleng göt usaha meurabe ngon meukat teungku. Karena watèe tameurabe, nyoe tajak beulaku droe, beulaku garé, teupat lagèe rambu, ngon gob han meulagèe, ngon tanyoe hai ganggu. Di neugala ureueng, geuma leumo keudroe, walaupun trok keudeh taloe sagai hana trok leumo. Hai ka bèk meuroi likot nyoe. Geuba na gak kheun keu gob ureueng jak ba leumo teungku. Hana geuba keudroe, hana tom gak kheun keu gob. Hana geuba nyang geuba laju, geuba bala keudroe gata pat. Geupeudong leumo inan geurabe geukumiet. Geupeudong aki bak bau meunan geutumpang. Geumama beu-beu keudroe geuh. Nyoe na geuba ie geujép keudroe geuh. Geurabe kaméng hana pernah jeuet keu desya ngon gob. Óh lheueh nyan tameukat, cukôp hék teungku peujuangan meukat. Ha, ban neukalon ureueng agam ka meukat teungku. Cukôp rayeuk peujuangan nyang meukat. Lheueh geuba barang, hai bi meukat bak teumpat nyan. Lheueh geupeuduek inan, geupinah bak laén. Lheueh geupeuduek bak laén, payah geupinah lam masa. Ukoran béh barang kon ibloe, rhot barang. Atau reuloh meujeupet ngon peue laén. Nyan ban peujuangan. Maka ureueng inong watèe geuwoe lakoe bèk péng lakèe, hana geupeugah péng ureueng agam di luwa. Kadang péng nyang kana ka rhot bak jalan. Kiban cit neukalon mantong wajah ureueng agam geujak, geuwoe sama lagèe geujak wajah ka rayeuk dua. Teuta-eu watèe geujak meunan hi, watèe geuwoe lagèe nyan cit hi geuh. Ka rayeuk dua. Buet ureueng agam beda-beda. Kadang buet ureueng agam ka meukat es krim, neukalon musém ujeuen. Ék lagot. Hai dak lagot han béh teungku. Musém ujeuen taba ie lam pané lagot. Geujak beungoh geuba éh, watèe seupôt geupuwoe ie kon péng. Maka bèk neutanyong péng. Neutanyong mantong kiban na mudah bila Allah sehat, alhamdulillah. Na leubeh raseuki, leubeh geutôi lé ureueng agam. Beutôi, beutôi, leubeh geubi. Hai kuba éh bunoe hana peunoh, teukuwoe ulak u luwa ie. Maka leubeh ie geubi, leubeh raseuki geubi lé Allah. Nyan neukalon. Neukalon lah kiban keuhidupan Rasulullah deungon Siti Aisyah. Ha, ban maka watèe ubit Aisyah pernah meurumpok Rasulullah deungon Abu Bakar. Karena Aisyah nyoe aneuk daripada Abu Bakar. Geutanyong lé Rasulullah bak Abu Bakar, "Wahai Abu Bakar, kiban keuadaan sinyak droeneuh ya inong?" Maka geujaweueb lé Abu Bakar, "Wahai Rasulullah, sinyak lôn mantong ubit, fa innaha saghirah. Aneuk lôn Aisyah mantong ubit, la tasluhu laka, hana cocok lam untuk gata, wahai Rasulullah. Meunyoe ka rayeuk Aisyah, singoh lôn ba saboh hidangan keu bukti janji tanyoe uroe nyoe dua." Nyan umu Aisyah mantong 6 thon. Watèe ka rayeuk Aisyah ka na umu 9 thon, geukheun lé Abu Bakar lé ayah nibak Aisyah, "Wahai Aisyah, lôn pernah janji deungon Rasulullah. Nyoe pat hidangan kurma lôn boh keu Rasul. Ba intat sigoe bak rumoh Rasul, peugah bak Rasul janji ayah ngon Rasulullah." Geubeudôh Aisyah geuba hidangan. Teutrok bak rumoh Rasul, geubi saleuem, geutamong Aisyah, geupeugah, "Ya Rasul, nyoe pat hidangan keu droeneuh atra geuboh lé ayah lôn Abu Bakar, peureunah janji droeneuh ngon ayah lôn." Geuteurimong lé Rasulullah. Geubalek Aisyah geuneuk woe, watée geubalek Aisyah geuneuk woe, geutarek sapai bajée Aisyah lé Rasulullah. Mandum peue Nabi ka tarek-tarek sapai bajée ureueng inong, neudeungoe ubé. Bèk teuka na peue sama ngon geutanyoe agam. Hana. Lheueh geutarek sapai bajée, beungéh Aisyah. Geubeudôh Aisyah geuwoe, geutanyong lé Abu Bakar. Kiban ka lheueh tajok hidangan janji lôn keu Rasulullah? Ka lheueh. Man pakon wajah laén that? Watée tajak bunoe lam keuadaan seunang, pakon tawoe lam keuadaan susah? Geuceurita. Bunoe lheueh lôn jok, wahai ayah lôn, watée lôn balek lôn woe geutarek sapai bajée lé Rasul. Man pakon? Mantong beungéh lôn, sidroe lôn ureueng inong ka tarek-tarek sapai bajée lé ureueng agam. Nyan ban neukalon beda aneuk inong geutanyoe ngon aneuk inong Rasulullah. Geupeukabar teuk lé Abu Bakar, "Wahai Aisyah, beugata teupeue nyang bahwa Rasulullah nyoe ngon gata ka teuleubeh dilée geupeukawen lé Allah Taala." Barô seunang geuh Aisyah. Geukheun lé Aisyah, "Wahai ayah lôn, hana kata-kata lôn paleng galak meulainkan kata-kata nyoe." Bunoe beungéh, kareuna hana geuteupeue ka lheueh geupeukawen lé Allah. Jinoe ka seunang geuh. Nyan kalon, ci neutés sigoe aneuk lé inong. Kadang na janji ngon ureueng agam laén. Nyoe nyak empat na hidangan saboh. Tajok keu ngon ayah empat nyoe, peugah dari lôn. Nyan meunyoe jak aneuk inong geutanyoe laén lom, Bu. Teutrok dan empat peugah, "Nyoe janji ngon ayah lôn, peue lôn beutôi. Nyoe janji ngon ayah lôn awai. Keunan janji watée neurabe leumo dua nyoe kan. Nyan banyoe ka panen empat nyoe na janji dua nyoe." Ka beureh, ka teurimong. Aku lôn peugah apa janji, aku ka beureh awai tu. Ha, hai preh tarek. Nyoe Aisyah beungéh geutarek lé ureueng agam. Tapi meunyoe aneuk geutanyoe preh tarek. Ha, preh tarek dah tu. Ha, tarek dah, ka teugawa ju. Trok keudeh barô laén marah ruku wajah. Ha, maka oleh karena nyan tu Rasulullah dengan Aisyah ka teuleubeh dilée geupeukawen lé Allah Taala. Ha, maka wajar geutanyong lé Rasulullah bak Abu Bakar, kiban keuadaan sinyak droeneuh. Kiban keuadaan sinyak droeneuh. Geupeugah, "Sinyak lôn mantong ubeut." Ha, maka geumeunikah Rasulullah dengan Aisyah lheueh hana lé, yaitu Siti Khadijah. Maka watée lheueh geumeukawen Siti Aisyah dengan Rasulullah, Teungku, nyang keu lagée nyan. Watée udeb Rasulullah dengan Aisyah seunang cit. Karena antara peurumoh Rasul nyang paleng tari Siti Aisyah. Siti Khadijah tari cit. Umu geuh ka 40 tapi hana hi 40 dulu. Itanyoe 20 ka lagée 40. Nyan ban hana jiôh beda, nyan ban tari tu. Aisyah leubeh lam tari karena hana geumeukawen lé Rasulullah nyang peurawan keucuali Aisyah. Ubena peurumoh Rasul laén mandum saibah, ka jeuet keu janda. Tapi nyang na bikir, nah, ban cuma Siti Aisyah. Nah, maka Aisyah sering cemburu, kan? Sering cemburu. Nah, maka geutanyoe meunyoe na aneuk, jeuet peukawen umu mantong laén dulu. Tanda ju ilée, dah meuninggai, jak pulang tu. Ha, peureulée peugah jeuet. Ha, ban trok ureueng agam, lakée kalon cukôp tari, cukôp lagak. Ingat laju, nyoe soe-soe teumé aneuk miet lagée nyoe. Geumeukawen, lakée kawen ju lé ureueng. Jeuet peukawen sa, tapi bék tamé yue ilée, hana tamken ilée. Nya, bah, hana tamken ilée, karena galom sép rayeuk. Ha, peureulée peugah lam huköm jeuet. Maka watée di saat Rasulullah dengan Aisyah, nyan Rasul watée neujak dalam peperangan, watée geuwoe dalam peperangan Rasulullah geupreh sabe lé Siti Aisyah bak pintoe. Geupreh karena geutunggu Rasulullah neuwoe dalam peperangan. Nyan sigohlom geuwoe Rasul ka lheueh geupeusiab ié teungku. Geuteupeue karena Rasul cukup hék dalam peperangan. Sangkeng gabuh bak poh uroe Aisyah, ié nyang geuboh masen teungku, kon roh muboh saka, roh muboh sira, masen ié. Watée geuwoe Rasul, langsong geujok ié teungku. Nyan meunan pih geutanyoe, watée geuwoe ureueng agam, ié lé neupeutaba. Tiba neujieb ié, tacok ija andok, ha, empat neumanoe. Neujieb ié lé, nyan neumanoe, neurah aki-aki. Tapeurunoe geuh, kadang tuwoe geuh. Kadang ada pajoh burung, meurah aki sagai hana meurah jaroe. Peurunoe preh na bak pintoe, hana lé meurumpok teungku. Pintoe-pintoe ka singoh tintah wah pakai dua lawai. Tajadikan lagée mantong lam peulami teungku. Kamoe meunan, nyoe Aisyah deungon Rasulullah lagée geupreh bak pintoe geupeutaba ié. Geucok ié Rasul abéh geujieb. Geutanyong lé Aisyah, "Pakon abéh neujieb, ya Rasul?" Barokon saboh glah dua tajieb. Geujieb lé Aisyah dua neuk, geujieb lé Rasul dua neuk, geujieb lé Aisyah dua neuk, geujieb lé Rasul dua neuk. Geutuka-tuka teungku, saboh glah dua droe ureueng jieb. Itanyong na, ngon ayah hana. Watèe bak peulami jameun kali sagai dong poto, nyan pih peuduek bibi sagai, bibi ka dalam, i ka luwa. Keunan nyan watèe lam kado mama papa, keunan glah mama papa, nyan peue tujuan jieb i mama ngon papa. Nyoe cok mama papa julok lam mari, di dalam amplop soh, peuliti, peulintong di dalam. Pajan meugeue mama papa, watèe mama papa geujak keureuja, geujak pesta nunggu. Nyan bang, cok amplop soh, geujak kori nujoh empat. Nyan baru geulhu. Ha, bak amplop inan pintong di dalam. Aji jadikan lagèe awai seperti semula teungku. Jeuet kon nyan teungku. Lakoe lôn batok kobra teungku. Ithèe meuteumeugo su batok teungku. Model batok teubiet kuku-kuku teubiet su batok teungku. Kapah kadang batok tanyoe kuh tanoh ureueng inong. Kapah mandua lakèe uruk. Sidroe kuku-kuku, sidroe kuh tanoh. Hamba maka luwa-luwa jih. Maka geutanyong lé Rasulullah. Geutanyong lé Aisyah bak Rasul, "Pakon abéh neujieb, ya Rasul, barokon saboh glah dua tajieb?" Peugah lé Rasul, "Wahai Aisyah, ie nyang pernah tajieb saboh glah dua leubeh mangat lam uroe nyoe dibandingkan pernah tajieb saboh glah dua." Ma ureueng inong lagèe nyan geupeugah lé lakoe, kobra galak geuh. Ureueng inong kok rayeuk peunasaran, hau patéh. Geubeudôh Aisyah geujak bak glah teungku, na tetesan ie cit keulimeh, geurasa, watèe geurasa lé Aisyah, masen ie payah lipaleueng lom. Nyan ban masen ie, sehingga geumeureumpok ngon Rasul, "Ya Rasul, lôn lakèe meu'ah. Peue cit neupeugah beda ngon ie pernah tajieb saboh glah dua, tu beda barokon masen." Han geupeumalèe Rasulullah rumoh dikeue droe. Han, nyoe tanyoe padahai na glah-glah ipo tu. Nyang bak kakak eu, buet dah meukat keu masen, trok keunoe ie keu masen lam keujeuet. Beda ju ngon geutanyoe. Tapi Rasulullah geusaba teungku. Barokon mamèh tapi tajieb. Nyang ban kan jinoe bah tajieb nyang masen. Nyoe tanyoe hana teungku. Meunyoe lagèe nyan keujadian, ka dapok glah. Padahai kan jeuet sigoe-goe ka dai tuba ngon ie masen nyang gadôh gula teungku. Nyang ban kadang gula dekat kada payah poh aki. Alah pi watèe peuriksa dokto na neujép masen, na saboh glah na brat masen, brat that masen, nyang keu nyang puléh droe. Maka bersyukur keu dokto-dokto nyang hana meupat resep. Hana meugeudeupu ka puléh teuh. Nyan ban. Nyang keu nyan neukalon ureueng inong beugöt neujaga lakoe. Nyan ban, karena meunyoe hana göt neujaga, ho laén lheueh teungku. Meunan cit geutanyoe meunyoe teungoh muda teungku hawa jih tapajoh. Meunyoe teungoh muda, peue nyang tapajoh? Peue nyang tapajoh meurasa teuh. Maka meunyoe ka tuha, peue nyang tapajoh hana lé rasa. Uroe nyoe meunyoe teungoh muda teungku, hawa teuh tameng, silahkan. Hawa teuh ie mirah nyang cukup le, ie mamèh, silahkan. Karena tuboh mantong sehat. Maka meunyoe ka tuha, peue nyang taneuk geuh hana lé rasa. Taneuk geuh sitameng ka ipeugah tinggi darah. Taneuk geuh ie mirah ka ipeugah di ék gula. Taneuk geuh rubok ka ipeugah meugok-gok tajak. Taneuk pajoh sineuk boh salak ka ipeugah bèk that neukarat, ipeuék seusak lam dada. Meuka peue nyang taneuk geuh meunyoe ka tuha, sapeue hana lé rasa. Nyoe bukon. Nyan meunyoe ureueng nyang tem deungoe, meunyoe ureueng batat geudeungoe ju. Allah. Nah, maka tani ubat laju. Nyoe ureueng tuha hana ka deungoe, Allah, ka tani ubat laju. Watèe geukheun mangat, watèe sakét ya aduhai ureueng inong. Watèe sakét ka payah garo bintéh, di bintéh keu pria brat garo, meugaro dulu. Maka watèe teungoh lagèe nyoe perjuangkan masa muda geutanyoe, meunyoe ka trok watèe tuha teungku han meureumpok perjuangkan lagèe nyoe. Nah, maka antara ureueng inong deungon ureueng agam neukalon kiban kisah Rasulullah deungon Aisyah. Ma meunyoe Aisyah nyoe beuhe geuh. Karena umu hana rayeuk lom geumeukawen mantong ngon Rasul 19 thon. Pernah saboh uroe trok lamiet daripada Ummu Salamah. Ummu Salamah peurumoh Rasulullah. Antara peurumoh Rasul nyang paleng mangat magun, Ummu Salamah. Kok mangat asai geumagun, galak geujok Rasul, geuintat makanan lé lamiet Ummu Salamah bak rumoh Rasul. Watèe trok bak pintoe Rasul geupeugah, "Ya Rasulullah, nyoe pat makanan paleng mangat nyang droeneuh galak nyang geutagun lé Ummu Salamah." Ummu Salamah hana geujak, karena Aisyah geudeungoe. Aisyah geutanyong ju peue nyan. Nyoe makanan ka Ummu Salamah tagun keu Rasulullah. Ha, kuphok na buka buah rumoh droe keulong. Aisyah beuhe tu. Nyang ban, ci peubalek keudeh, hana. Ilôn teungoh magun deh, Pak. Peureulèe keu Rasulullah. Hawa geusit makanan lôn. Karena meunyoe Rasul takot meunoe geupike lé Aisyah. Meunyoe ka geupajoh makanan daripada Ummu Salamah, hana lé rasa mangat makanan nyang tagun lé lé Aisyah. Geuwoe boh lamiet nyang ban yo keu Siti Aisyah, karena Aisyah beuho geuti. Maka geukheun lé Aisyah bak Rasul, "Ya Rasul, uroe nyoe hana. Atra idéh hana, atra inoe tan." Masa geutanyoe, atra idéh hana meudapat pajoh, inoe pih hana gulé. Ka geuduek-duek mantong. Putôh harapan. Maka ureueng inong watèe geumagun nyan beumangat geupeugah watèe geutagun. Nah, watèe na geutagun, maka na peugah tapujoe, walaupun keudéh ngon teuk. Lheueh tapeugah apa, tajak u luwa apa tameulok. Peugah cukup mangat ka tagun masa keueung. Nyang keueung sagai hana masam. Tapujoe geuh, cukup mangat ka tagun beulati beda ju ngon bak keudè, pak beda ngon keudè mangat lom ka tagun. Nyang meurasa nyang geudoe. Ha, maka ureueng inong nyoe galak geuh tapujoe seubeuna jih. Peugah peumangat makanan, asai pakuwoe cukup gob bak kapeureumeun. Ha, meunyoe meunan cukup galak ureueng inong. Maka Siti Aisyah teumasuk ureueng bagah kiban, bagah cemburu. Bagah cemburu ju watèe kalon. Karena droe geuh paleng muda. Geutanyong lé Aisyah bak Rasulullah, "Ya Rasul, toh peurumoh nyang paleng tari nyang ka neumeukawen-kawen?" Jaweueb lé Rasul, nyang ban geuseunang até, "Gata Aisyah, gata muda lom, tari lom, kulét mirah putéh lom." Geuseunang bak Aisyah, geubeudôh Rasulullah, geucok kurma sineuk geujok keu Siti Aisyah. Geupeuingat lé Rasulullah bak Aisyah, "Wahai Aisyah, nyoe bèk gata peugah lôn na peureunah lôn jok kurma keu gata, seukalipun keudéh peurumoh lôn nyang laén." Göt. Geubeudôh Rasul, geujak bak ubena peurumoh geuh nyang laén geujok kurma mandum teungku sineuk neuk sapo, deungon syarat geupeugah lé Rasul, "Nyoe bèk tapeugah bak peurumoh lôn, bèk tapeugah bak ureueng meusapat, seukalipun nyan peurumoh lôn." Göt. Karena geuteupeue Rasul, eunteuk Aisyah nyoe pasti geutanyong lom watèe ka meurumpok ngon peurumoh nyang laén. Wak saboh malam, meusapat ubena peurumoh Rasulullah, teumasuk Aisyah, geubeudôh lom Aisyah geutanyong, "Wahai Rasulullah, toh peurumoh droeneuh nyang paleng tari?" Ka geujaweueb lé Rasul, "Wahai Aisyah, beugata teupeue, peurumoh lôn nyang paleng tari nakeuh peurumoh nyang peureunah lôn jok kurma bak malam nyan." Mandum geukheun peurumoh Rasul, karena mandum na geujok kurma. Meunyoe seandai jih hana geupeugah meunan, kiban reuloh até peurumoh nyang laén. Nyang ban geupeutakdil Rasulullah antara peurumoh-peurumoh nyang laén. Maka bèk tapeuhireuen droe keu Nabi kok le peurumoh geuh. Sampoe éh nan bak tari mantong geupeuadé watèe geujaweueb. Itanyong meuri ju, toh paleng tari, toh nyang mantong muda keu nyan. Nyang ka tuha, keudéh u likot ju. Keudéh u likot ju, ju geupeusabu ju rumoh. Nyang ban beda ngon geuta, nyang ban beda ngon geutanyoe. Meuka meunyoe geupeuteubiet peundapat Rasulullah, han teupèh saho teungku. Meunyoe geuteubiet peundapat Rasulullah, meunyoe peundapat geutanyoe, dum ho meupèh teungku. Teuta-eu saboh buet ipeugah lé gob han seusuai ngon geutanyoe, takheun kon meunan. Han jeuet meunan, han cocok. Tanyoe lé ureueng kiban nyang cocok, hai bom phit. Droe geuh hana geudooh, atra gob geupeusalah. Teuh geuteubiet peundapat. Maka Rasulullah hana lagèe nyan. Neupike kiban keuhidupan Rasulullah, peue keu teugang, muprang sabe. Hana. Na geuduek-duek deungon sahabat geukhem-khem. Pernah geuduek Rasulullah ngon sahabat Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Panen kurma geuh Rasul, geupakat sahabat nyang laén. Itanyoe barô panen boh seutui, nyan bèk kapiléh nibak kèe. Nyan barô boh seutui teungku. Rasulullah panen kurma, geupeusama ngon sahabat, geuundang. Nyoe lôn na panen kurma, tapajoh sama-sama, tameuduek-duek tapeugah haba. Geubeudôh sahabat geujak bak Rasul. Rasul meuseu geupeuduek lam cupé, lam pingan. Sahabat pih geujok pingan. Ci neukalon tanyoe uroe nyoe. Lheueh taba makanan keu gob. Ha, ban teungoh tapajoh bu trok ureueng tetangga atau ureueng laén. Neupun tapajoh bu. Dia nak culok juju tapajoh bu. Lima tapajoh bu. Ini nak culok juju pajan itu oh itu me bu. Aci tacok nyoe pat bu ron tapajoh bila tapajoh. Nyan barô geupajoh. Ureueng ladôm geusok ju ka geudoh. Hana payah hari. Hana geusok payah pih. Akhé jih. Hana bu biôh teuk memang hana taba keumangat. Dumpeue keumangat, jak khauri pih keumangat, jak ureueng meuninggai pih keumangat. Hana tajak ureueng meuninggai, tajak bak gob ijak bak geutanyoe. Hana meusidroe nyang jak, ka dosa keuh, hana soe peuleupah fardu kifayah. Geutanyoe alah tajak di bak nujoh inan kaboh péng 5.000 keumangat mantong. Mandum keumangat. Hai ka beutôi mangat na khauri, di tapajoh mangat, di hana ka keutawa teungku. Nah, maka bèk keumangat. Rasulullah watèe geuundang sahabat geuboh meuseu lam pingan deungon ukuran nyang sama, meuseu droe geuh ukuran siôn. Keu sahabat pih geujok siôn-ôn sapo teungku lam teumpat nyang sama. Meunan geupeugah. Maka watèe teungoh geuduek, yaitu Rasulullah geupeugah haba deungon Abu Bakar, Saidina Ali, Teungku, keu Rasulullah soe? Saidina Ali keu Rasulullah nyang peurtama seupupu. Nyang keudua, ban Ali keu Rasulullah ayah tuan, seudangkan Rasulullah keu Ali meuleuntèe, karena geumeukawen aneuk Rasulullah, Siti Fatimah, deungon Saidina Ali bin Abi Thalib. Ha, ban. Di Ali nyoe geuneuk mayang ngon Rasulullah, Teungku. Di Ali geupajoh ju kurma. Rasulullah galom geupajoh deungon geupeugah haba ngon Abu Bakar. Ali ka habéh geupajoh. Geucok aneuk kurma Saidina Ali geupeuduek lam pingan Rasulullah. Teungoh geupeugah haba Rasulullah ngon Abu Bakar, geuseutôt sahabat laén. Abu Bakar, Utsman, Umar, jikalon Rasulullah. Sang deuk keu Rasul, peue le ka geumajôh. Geukalon lé sahabat lam pingan Rasul na aneuk kurma nyang ka lheueh geupajoh, hana lé asoe tinggai aneuk. Geujaweueb lé sahabat, "Beutôi Ali, sang deuk Rasulullah." Geukalon lé Rasul, seudangkan droe ka lheueh geupajoh. "Wahai sahabat lôn, kon lôn nyang deuk, Ali." "Pakon Ali?" "Ali lé pajoh kurma na aneuk habéh ingun." Hai biasa lé tapajoh kurma kadang tinggai aneuk lam pingan. Nyoe hana, geucok aneuk lam pingan droe geuh Ali lé geupajoh asoe, geupeuduek lam pingan Rasul. Geupeugah Rasul kok beutôi. Geupeugah lé Rasul, "Kon lôn nyang deuk, gata Ali." "Pakon lôn?" "Nyang bak gata lé tapajoh kurma na aneuk habéh taun." Nyan na mayang-mayang cit antara sahabat deungon Rasulullah. Meunan cit geutanyoe lé tapeukawen aneuk teuh. Bèk meuleuntèe hana gata turi. Di meuleuntèe hana ituri yah tuan. Beusama-sama tameujép-jép kupi. Bèk malèe jak bila jép kupi kan meuleuntèe. Man bèk tapoh cakra, bèk trok bak keudè tameu'en game. Di meuleuntèe timbak, padahai aneuk nyang payah timbak. Bèk timbak tanyoe, pane na pokok timbak awai. Nah, bèk laén-laén profesi, beutôi-beutôi mantong. Nah, maka Rasulullah deungon Saidina Ali nyan adalah antara ayah tuan deungon meuleuntèe. Maka aneuk Rasulullah Fatimah, Teungku, geupeukawen lé Rasulullah Fatimah ngon Saidina Ali. Watèe geupeukawen lé Rasulullah Fatimah ngon Saidina Ali, Fatimah nyoe adalah ureueng inong nyang paleng tari cit dan cukup gèt geujaga. Aurat cukup gèt geujaga. Ubena ureueng inong, Teungku, nah, teumasuk Fatimah nyoe ureueng inong nyang paleng gèt jaga aurat. Geupeugah lé Rasulullah, Siti Fatimah nyoe pakaian mantong geukirém lé Allah dari syeuruga, geupakèk pakaian hana meuri keue, hana meuri likot, hana meubeuntuk. Meunyoe tanyoe beda ju, meuri ju toh keue toh likot. Pakaian Fatimah hana meuri toh keue toh likot, cuma deuh mata sagai. Lheueh peue pakaian na keu bak dayah, peue pakaian nyoe? Nah, kon nikab, nyoe nikab lagèe meunjahat tori kan. Nah, mana saboh teuk hana pungkak, aneuk mata sagai deuh, Teungku. Nyang bak keudeuh jalan mantong, nyang ban gèt geutôp aurat. Maka watèe Rasulullah rindu kepada syurga, nyan geukeucup daripada Fatimah. Watèe geu-um Fatimah lé Rasulullah, beungèh geuh Aisyah geukheun, "Ya Rasul, keupeue neuum lom aneuk neuh ka lheueh neupeukawen?" Geupeugah lé Rasul, "Ilôn di saat hawa lôn keu bau syurga, di saat rindu kepada syurga, maka lôn keucup daripada dahi Fatimah. Karena Fatimah nyoe adalah aneuk lôn, darah lôn, dan nyoe adalah bidadari berbentuk manusia." Nyan ban tari bidadari berbentuk manusia, kiban di ureueng. Adoh, Teungku. Sabai tanyoe bidadari berbentuk serigala. Pane tadeungoe? Nyan ban beda neukalon. Maka geutanyoe geupeugah Rasul nyan aneuk lôn, darah lôn, hana syahwat di antara aneuk deungon ayah. Nyan ban neukalon tingkah laku Siti Fatimah. Tapi pada suatu hari, pernah Fatimah nyoe jeuet merasa bersalah deungon Saidina Ali. Na saboh keulakuan Fatimah beungéh Saidina Ali. Sehingga watée geukalon lé Fatimah Saidina Ali hana lé geukhém, geuteupeue Teungku, "Oh, nyoe teungoh beungéh Teungku." Tanyoe ureueng inong beuphom, watée ureueng agam teumanyong hana geuseuôt. Watée tapeukhém hana lé geukhém. Nyan neuminah siat. Takot jungka laki tu. Nyan berarti teungoh beungéh. Tapi Fatimah watée geukalon Saidina Ali beungéh, geukeulileng Saidina Ali lé Fatimah, geuputa-puta Teungku. Sehingga Saidina Ali teuseunyum geukhém. Kalon Ali ka geukhém, berarti ka geupeumeu'ah. Geubeudôh Siti Fatimah geuwoe geumeureumpok ngon Rasul geuceurita, "Wahai ayah lôn, na saboh keujadian keulakuan lôn jeuet keu beungéh Saidina Ali." Peue treuk geujaweueb lé Rasul, "Wahai aneuk lôn Fatimah, meunyoe gata meuninggai teuh lam saát nyoe, hana jipeuamphon desya lé lakoe teuh Saidina Ali, gata hana lôn seumayang jeunazah dan hana lôn kalon jeunazah gata." Nyan ban kalon. Rasulullah han geubela aneuk droe geuh nyang inong, geuteupeue nyoe pasti punca salah nyang inong, han mungken nyang agam. Karena geudoh kiban ureueng inong sikureueng poh nafsu. Jadi kiban galak droe geuh ureueng inong. Meunyoe ureueng agam sikureueng poh akai, geupike-pike dilée. Le punca masalah bak ureueng inong kon bak ureueng agam. Nyan kalon. Ureueng inong sikureueng boh nafsu, ureueng agam sikureueng boh akai. Nyang ban le akai ureueng agam ngon ureueng inong, tapi saboh akai ureueng inong idume gadôh akai ureueng agam. Idume duku sigoe teuh lakée ku janoe. Ya, bang. Angguk-angguk lhée goe, ka payah tajok duku. Nyan saboh akai ureueng inong idume gadôh akai ureueng agam nyang sikureueng duku. Nah, maka watée lagée nyan geupeugah lé Rasul, "Wahai Fatimah, meunyoe gata hana seumpat talakée meuáh bak lakoe teuh, uroe nyoe meuninggai lam saát nyoe, hana lôn seumayang jeunazah gata dan hana lôn saksikan jeunazah gata." Ka tanyoe ureueng inong, meunyoe na aneuk tiep inong, bék tadong blah aneuk geutanyoe. Tatanyong ilée kiban masalah. Nyan nyang masalah toh aneuk geutanyoe ngon lakoe. Aneuk geutanyoe ngon lakoe na keuluwarga droe geuh ka jeuet keuluwarga. Inan tatanyong kiban masalah. Bék tanyoe langsong tapeugah, "Salah jih." Nyan ban nyan sabab nyang kon droe nyang jok jameun. Meunyoe aneuk inong geutanyoe linto nyang droe teujok, watée na masalah ipeugah lé aneuk dia inong, "Nyoe mak sabe geupoh-poh lôn lé teungku, geudot lôn sabe. Dan sajan droe ka hantom meunan." Geuseuôt lé mak, nyan linto geujok keu aneuk, droe nyang jok keu aneuk inong. Alah hai nyan ka saba-saba nyan ka kira ju lika-liku keuhidupan, musibah geujok watée teuh. Nyoe kupeugah keu yah keu jameun ngon lôn leubeh brat dari nyan lom. Nyan karena droe nyang jok. Tapi meunyoe aneuk geutanyoe nyang inong nyang linto droe mita, meunyoe na keujadian lagée nyan ipuwoe masalah rumoh, langsong jungkat keu mak. Nyan bang ka lheueh kupeugah, nyan hana rab até ku. Ha, nikah beungoh agam nyang klo ku teuh kupingan awai. Ka kutheun haré bék kajak, nyang ka patéh, nyang ka ka rasa keudroe ku. Laén ju geubi peundapat. Ilong watée geumumat jaroe yah kah ngon jih ka hana rab até ku. Meuri meukhot-khot, padahai yah ka pernah tuha. Yah linto, yah na barô. Ka peugah meukhot-khot gobnyan. Ha, ban laén. Maka, watée di saat aneuk geutanyoe teungku ipuwoe masalah nyang inong, tatanyong lé bak lakoe, kiban keujadian. Peue treuk masalah. Pakon sehingga jeuet meupaké lagée nyoe? Nyan meunan. Tanyoe ureueng agam pih beumuphom teungku. Di saat lagée nyan, bék tapeubeungéh droe teuh. Ureueng inong cukôp hék, hék droe ureueng inong. Geumagun nyan geukeureuja dari teubiet mata uroe sampai leuen mata lakoe barô piôh geukeureuja. Nyoe bukon. Dari phon teubiet mata uroe, ka nom mata lakoe barô piôh keureuja. Nyan ban teuga ureueng inong teungku. Geutanyoe nyoe tapeugah tadhôt geuh, geupeutimang aneuk mantong, kobra hék geuh. Peutimang aneuk kon buet geutanyoe ureueng inong, ureueng agam teungku. Kon buet ureueng inong, seumeurah nyan kon buet ureueng inong. Geumosok bajée kon buet ureueng inong. Óh lheueh nyan lom seumampoh droe kon buet ureueng inong. Buet ureueng inong tugas nakeuh taát keu Allah, taát keu lakoe. Geuyue rhom broh, tarhom broh. Geuyue seumeurah, taseumeurah. Geuyue geumosok, tageumosok. Nyang keu nyan buet. Lagée buet seumeurah kon buet droeneuh, hana hak ni droeneuh. Nyoe buet. Tapi taát droeneuh keu Allah ngon taát keu lakoe, man peue nyang geuyue peue nyang tem. Nyang keu nyan buet sagai. Nah, hék. Aneh nah hék deuh. Memang nyan sagai taát keu lakoe, taát keu Allah. Taseumayang, taseumayang laju. Dan ureueng agam watée neuyue bak ureueng inong, beuneukalon watée lé. Meuhan bék lé neupeuteuntée takot han sanggob bak geukeureuja. Ban takalon ureueng inong kiban keuadaan geuh. Peurintah lé gata, hai ureueng agam keu ureueng inong, bak teumpat-teumpat nyang hana membawaki maksiet keu Allah. Bék tayue peusieng eungkôt ka geupakée silikong. Bék tayue ruboh jagong meunyoe ka geuduek lam musala, berarti geuduek seumayang. Dan nyoe ureueng inong meunyoe brat geukarat taseuôt. Hai ayah, hai, lôn peubuet wajéb dilée, barô lôn peuteuntée lôn peureumeun gata. Tanyoe ureueng agam bék beungéh taseuôt. Meunyoe meunan hai ma gata peugah, nyang ban laju kan talangkah bak musala. Peurumoh itumé ibadat, itanyoe nyang ban itumé singkot. Nyang bék teungoh mugreb ka geupuwoe eungkôt. Eungkôt leubeh ka pusing di maham brok. Leubeh gak brok eungkôt daripada brok peurumoh geutanyoe hana meurumpok ibadat keu Allah. Nyang ban tanyoe hana ka taeu, pakai silikon payah tu. Keunong lam najis. Ha, bak kadang kai. Teubiet hadas lom, ka payah tu bayang. Kiban gadôh watée ngon Allah Taala hana meurumpok ibadat, brat that takarat geutanyoe peureulée keudroe. Man tanyoe ureueng agam watée tamiyue bak ureueng inong, bak atra nyang patot-patot, nyang sanggob geupeubuet lé ureueng inong. Nyoe kira-kira hana patot, bék tayue peubuet. Nyang ban Ladôm beutôi lé ureueng agam geuyue di ateueh garéh, hana meulanggeh ngon huköm Allah Taala. Tapi ureueng inong salah droe hana patéh, nyan keudeh jeuet pulang bak ma. Ilôn nyang kupulang droe keu bak ma. Kiban kupeugah man, nyan keudeh bak ma laju tajok. Ya, man sabab han item tundok watèe tapeugah haba. Keupeue teuma nyang bèk tipu pakai syarat, bèk watèe han item tundok, aneuk gob tantu. Lanjut. Ka tantu aneuk gob. Kira-kira han tundok laén tamita. Takheun bak peurumoh teuh. Ha, bak ilôn kumita laén. Ha, bak kumita laén kadang soe tu'oh meurumpok aneuk ulama leubeh dari that lom. Oleh inong pak teumé droeneuh beutan seumayang ka. Pak meurumpok aneuk malém. Oh, bèk kapeugah, ilôn memang hana malém, tapi meunyoe nafkah batén, kukira. Berarti pas kita ngon aneuk ulama ka lheueh kawén tiga, aneuk bujang hana aneuk nyan jeuet. Nah, ban. Maka bèk karu-karu. Cit taduek tameugöt-göt. Dak ureueng inong nyoe muphom cit. Maka meunyoe lam keuadaan rumoh meubeungéh-beungéh, nyan hana göt aneuk tasok, tanyoe hana meuhira deungon di peurumoh keudroe, tapi sama-sama tapeugöt-göt, göt insya Allah. Nyang ban bèk tabeungéh-beungéh. Dan walaupun ureueng inong beungéh, beutataoh peuim kiban cara. Kiban cara tapeuim ureueng inong. Ureueng inong meunyoe ka beungéh bèk taduek di rumoh, minah meulazat. Teubiet u keudè aja teubiet kupi nan. Meuseu beungéh kadang poh 10 malam. Nyan tateubiet laju, aku kuteubiet u luwa siat. Nah, ban taduek ju keudè, tajak keudè u Krueng Mané. Atawa keudè, keudè Sawang, keudè Sawang ka biasa tajak, u Krueng Mané tajak. Taduek inan tapajoh buku keudroe teuh. Trek-trek taleumbang keudroe geuh. Nyan meunyoe ka bagian poh 1 payah tajeuet duek keudroe. Pula maneuk mantong beuet. Aku jeuet duek lé keudroe kan. Nyan bagian 4 nyoe. Bak keudè. Hana woe, hana pu. Nah, duek-duek lé inoe keudè mangat that. Nah, bak woe ju kayée. Teutap geutelepon kayée geuh. Nyan watèe tawoe bèk tawoe jaroe kosong, tapi taba, ibang kubloe saté-saté, pajoh saté paléh pai geurugok. Pajoh. Hai, nyan hai geuh teungoh beungéh geuh. Hai lôn. Nyan watèe geukheun hai geuh peusan alu teungku. Nyan ban geutham tapi geuyue. Geutham bèk, tapi nyan latèh ubat tanyong ka geubloe ju, ka deuk teuka bunoe ka sidroe teuh. Nyan tabloe ju ngon makanan teungku. Pu kadang ayam geprek, ban tabloe ju tapuwoe. Nyan tapuwoe droe rumoh, ban beudôh hai pai. Pu beungéh lom makanan kana. Nyan hai keutika peutimang ide mantong. Hai lom. Nyan peuduek jiyue sangé hai ju. Bèk tapeutimang awaknyan, hai ju. Nyan ci beudôh sigoe suboh, hana lé nyang makanan yue sangé. Nyan tabeudôh katanyong, ho, usi beuklam hai ho makanan. Bom lé pajoh mi cit. Padahai mi inong pajoh. Ha, ban nyan kalon tingkah laku ureueng inong di saat geutanyoe jiôh teungku, teutap troh rasa geulisah. Hana ureueng inong nyang beungéh keu lakoe teungku, cukôp brat sayang nyoe peukon. Cukôp brat sayang teungku. Cukôp brat sayang keu lakoe. Nyan ureueng inong meunyoe kalon lakoe geuh ngon ureueng inong laén, geubeudôh duek geujak. Tapi meunyoe lakoe geukalon peurumoh ngon ureueng agam laén hana teupeu pih. Alah, tapi keudroe-droe teubang meunan nyan pih ngon pada ijak. Nyan bak. Tapi ureueng inong teutap meukayèe teungku, hanjeuet meunan. Atau geubeudôh ureueng inong geujak bak ureueng inong nyang geutanyoe krab, geutanyoe teungku, kah pasai ka peugah haba ngon lakoe lôn. Ilôn pajan hana teuka peugah haba ngon lakoe kah. Ka hana, nyan teutap lagèe nyan pakon. Karena rasa ureueng inong cemburu leubeh brat teungku. Tapi ureueng agam hana tinggai sapeue. Alah, dua boh sinyak mita laén, na laén. Nyan ban maka neupeurjuangkan ureueng inong nyoe teungku. Karena hak ureueng agam nyan limong boh nyoe ka lheueh geumeukawen. Nyang peurtama ureueng agam payah geujok, ha, makanan. Siuroe, meunyoe ureueng nyang reundah teungku, nyang gasien-gasien. Ha, ban siuroe saboh mot teungku geujok ureueng inong. Meunyoe nyang di ateueh nyan bacut, dua boh mot. Oh, simot itingoh. Meunyoe nyang kaya, dua boh mot puwoe. Ha, ban nafkah makanan teungku. Óh lheueh nyang keudua, peugöt kurang bloe pakaian. Pakaian sithon dua goe bloe. Nyang ban bèk ureueng inong tiep-tiep uroe lakèe bajèe. Hai geupeutimang teungku. Hai geupeutimang keu droeneuh. Nyang ban sithon dua goe geubloe bajèe lé ureueng agam. Ha, adat geutanyoe bloe bajèe lam uroe raya. Uroe raya puasa, uroe raya haji. Nyang keu nyan kheun bajèe barô. Kadang lakoe ureueng kaya, nyan sibuleuen sigoe tagantoe lé teungku. Nyan sunat, kon lé wajéb. Nyang wajéb sithon dua goe. Hana keudroe keu aneuk keu peurumoh beu-ék tatanggong. Óh lheueh nyan geupeugöt lom peunginapan teumpat ék. Ureueng agam meunyoe ka geumeukawen ngon ureueng inong payah peugöt rumoh teungku. Nah, rumoh bèk rayeuk-rayeuk that, ubé-ubé rumoh Abak Jaya ka jeuet. Nanti bèk rayeuk-rayeuk that, ubé-ubé rumoh Pak Tarmizi calon bupati, wakil bupati ka jeuet. Nah, ban. Hana payah rayeuk-rayeuk that. Dan ureueng inong meunyoe hana mampu beunan bèk tapeubandeng. Bèk tapeubandeng udép lakoe geutanyoe ngon udép lakoe gob. Lakoe gob beukulambang raja, lakoe geutanyoe lambang PKH, na bantuan na rumoh. Nyang ba ukuran. Nah, bak éh mampu taibadat keu Allah han bulu teuh han seuuem, ka rayeuk tuwah. Óh lheueh nyan lom, ureueng agam wajéb ureueng inong peundidikan, peurunoe peurumoh, han jeuet peurunoe keudroe, peupah ureueng laén, peue tajok bak teumpat laén atawa taundang ureueng bak teumpat tanyoe tayue peurunoe peurumoh. Nyan ureueng agam tugaih. Peundidikan jok ureueng inong. Han sanggop peurunoe keudroe, mita ureueng laén jak peurunoe ureueng inong geutanyoe Teungku. Maka bèk tham watèe peurumoh jak beuet, maka jak beuet. Nah, bèk tajak beuet duek-duek. Nyan han jeuet Teungku. Droe teuh hana mampu tapeubeuet, na ureueng laén nyang tem peubeuet, jeuet jak peurumoh geutanyoe, bi idin. Lakèe idin, ilôn lôn teubiet siat lôn jak meurunoe ileumèe agama. Nyan ban payah geubi idin. Meunyoe memang geuteubiet, geutham silèe lakoe, geukheun bèk tajak, hana beuet-beuet, nyan ureueng inong jeuet teubiet han desya ngon lakoe. Kareuna nyan peurintah wajéb ngon Allah. Geupeurintah lé lakoe bèk kaseubayang, bah lewat watèe-watèe meugreb, seubayang keu Allah. Hana wajéb takzim keu makhluk meunyoe maksiet keu Khalek. Hana wajéb takzim keu manusia meunyoe maksiet keu nyang tukang peujeuet manusia. Sampoe ureueng agam geupeurintah geuyue tagun makanan watèe puasa Teungku. Han geutem geukheun lé ureueng inong, nyan han desya droeneuh ureueng inong, han desya neuh. Meuseu hana tem tagun. Ha, bah hana tagun, nyoe puasa wajéb tapuasa. Geupoh neuh, maté, meuninggai lam keuadaan syahid Teungku. Ha, maka ureueng agam beusampoe keunan tadoe. Óh lheueh nyan lom nyang keulimong nyang wajéb ateueh ureueng agam keu ureueng inong, nyan peurhatian beurayeuk. Tapeurhatikan kiban keuadaan peurumoh geutanyoe. Peu kheueh le i rumoh atawa le i luwa. Nyan payah peurhatikan ureueng agam. Sabab jinoe nyang le ureueng inong ka u luwa Teungku. Padahai geuboh nan geutanyoe peurumoh. Peurumoh basa Aceh po rumoh, ureueng jaga rumoh. Geuwoe ureueng agam beuna po lam rumoh. Nyoe nyang le óh geuwoe ureueng agam ka hana po, ka bak rumoh laén sangkot. Tanyoe ureueng inong preh lakoe geuwoe geujak keureuja Teungku. Man Teungku kamoe beda Teungku, kamoe tuka kiban. Nah, ban lôn jak keureuja lakoe duek i rumoh. Nyan kiban tapeugah memang kan. Nyan ban kadang lakoe sakét. Nah, ban memang han jeuet lé keureuja. Geubeudôh ureueng inong ka teuupah, tapi idin ureueng inong teubiet jijak mita péng. Lôn pih hana leupah kumita. Nah, ban nyan geukheun lam keuadaan geutanyoe hana mampu. Han sanggop geutanggong Teungku. Na desya ureueng agam. Hai mudarat, hana geupeudesya lé Allah. Lakoe geusakét, teuga geuhana, cuma nyang jeuet duek di rumoh sagai. Beudôh ureueng inong nyang mita. Ureueng agam hana sanggop. Na desya ngon Allah hana geutanggong, hana. Tapi meunyoe puléh dari sakét kaya gobnyan, payah kada teurawai. Padit buleuen hana geukira nafkah atau padit thon. Nyan payah kira, karena ka teuga. Lagèe nyoe perbandingan, i geutanyoe idrob teuh, li idrob, ikat teuh hana ipeuleueh, itawan teuh, itahan teuh. Nyan ban ipeulhon teuh lom. Na wajéb seumayang? Wajéb. Nyang beutôi Teungku aurat hana. Syarat daripada taseumbahyang beuna teutôp aurat beumeuhadap kiblat. Nyoe ulèe u yup aki wateuh igantung ipeulhon lom. Na wajéb seumayang? Wajéb. Peue teuma taseumbahyang? Hormat watèe. Itamong watèe, hormat seumbahyang lil waqti, karena watèe. Seumayang Teungku. Nyan ban, meunyoe memang glah daripada tahanan, óh lheueh nyan lom geutanyoe kadang sehat teuh, nyan wajéb kada. Man Teungku meuninggai lam keuadaan hormat watèe, hana geupeutanggong lé Allah Taala. Karena geutanyoe hana lé geubi umu. Meunyoe geubi umu kada atra hormat watèe, meunyoe hana geubi umu hana payah lé, hana payah lé kada atra hormat watèe. Pane na lom man? Watèe-watèe hana lé, kiban cara tahormat. Hai ka meuninggai teuh, pat watèe lom. Ka watèe ka lam kubu keudeh, hana lé. Ya, berarti hana geupeutanggong. Sidang jamaah nyang neupeumulia lé Allah Taala. Maka nyang keu nyan keuhidupan Rasulullah. Laén sahabat, laén keuadaan sifeuet. Lagèe sahabat Abu Bakar. Sahabat Rasulullah nyan Abu Bakar, meunyoe geuduek di sampéng kalangan Teungku, jibeudôh bèe nafah Abu Bakar lagèe bèe até teuteuk. Bèe lagèe bèe tateuk karèt. Nyan ban, wa kana yusyammu min famihi raihatal kabdil musyawwi. Bèe nafah geucom lé ureueng, bèe nafah Abu Bakar lagèe bèe até teuteuk. Pakon? Li syaddi khaufihi, karena bersengatan ya Abu Bakar kepada Allah. Padahai ka geujamin lé Allah, Abu Bakar teumasuk 10 droe ureueng nyang geujamin masuk syeuruga, geupeugah lé Rasulullah, teumasuk Abu Bakar. Tapi ya keu Allah, dikeunan ka geupeutamong syeuruga, ibeudôh bèe nafah geuduek lagèe bèe até teuteuk. I geutanyoe nyang hana soe jamin lom Teungku. Hana meutinga tapi, hai na tinga tu, watèe na ureueng pinga beungèh di ureueng. Ijak deungon taduek bak keudè Maghrib. Teungku, jak Sabang, bèk ka peurunoe lôn, awai lôn pajoh bu pisang. Peujeuet keunan takayèt ngon awai pajoh bu pisang. Padahai tateurimong geunaséh, teurimong geunaséh ka katém peuingat lôn. Ubé noe ka tuha, ku kana tuco-tuco, beulaan ureueng laén meutuco sendiri hana teumé peuingat lôn bahwa seumbahyang. Teurimong geunaséh, droe ku ka katém peuingat lôn seumbahyang. Nyan bersyukur geutanyoe trok ureueng nyang tem peuingat. Nyan nyang brat taingat. Maka nyang le jinoe ureueng ingat, ureueng nyang hana ingat, Teungku. Uroe nyoe ingat geutanyoe hana, tapi geutanyoe cukôp brat ingat teukeudi. Na ureueng nyang diingat keu geutanyoe beungèh teupeu ureueng ingat nyan. Kiban cara? Nyang bang, seumayang wajéb, hana wajéb, pat ka peugah wajéb. Ka desya saboh teuk. Nyang peurtama, seumayang han tatem, taingkar teuhadab wajéb seumayang. Ka kafé. Ingkar teuhadab wajéb, nyan hukôm jih geutanyoe jeuet keu murtad, Teungku, kafé. Kareuna ka tapeunafi atra wajéb, tapeuéléh, Teungku. Alah, pat wajéb-wajéb, pat ka peugah. Nyan, bak geupeugah dalam kitab nyan na, ureueng nyang ingkar wajéb seumbahyang, nyan gobnyan kafé geukira. Hana tataubat, maté lam jeuem nyan, Teungku, nyan geupeugah lé Nabi, "Fala yughsalu alaihi wala yusallu alaihi." Hana payah teumanoe jeunazah nyan, hana payah seumbahyang. Kubu ju lagèe kubu kafé. Nyan ban pakon? Kareuna maté geutanyoe, Teungku, lam keuadaan hana meuiman keu Allah. Ka tapeunafi, taingkar atra wajéb, tapeuréméh. Nyan, maka lé geutanyoe ka han tatem seumbahyang, taingat mantong watèe geupeuingat, wajéb seumbahyang, nyoe keu wajéb. Hana peue pajak jibloe keu ilèe. Nyan ban, ilôn dan keu ilikot, aku ngobrol. Nyan ban, iron barosa baru lahé, kajak ju ilèe. Nyang bèk tapeuéléh jih na penteng Allah meuseumbahyang nyan. Puasa nyang ka, puasa kon nyang keusit, sama sibeh péng teuh. Peue dah hana puasa, puasa leubeh, leubeh péng puasa lom. Peue dah hana puasa, Indomie poh 12 kurama, oleh lom kujép ie rukok sagai sibak kaseb. Peue meunyoe kutéh puasa, keu aneuk ku mantong cukôp leubeh jih watèe buka puasa, ilèe ku es doger, nyang ban pu ika bereh, hana bereh kan? Meuka yue bloe cukôp leubeh péng ku. Aneuk-aneuk ku paham, bèk ka puasa hari nyoe meunan. Hai pikir kah, saya ka buka puasa, beuna nyoe, beuna jih, ka bloe nyoe, ka bloe jih. Leubeh gak hana puasa ju. Nyan ka tapeuenteng atra wajéb. Ha, inan le salah geutanyoe, Teungku, bak tapeuréméh atra wajéb. Sidang jamaah nyang neupeumulia lé Allah Taala. Sahabat nyang keudua, Umar bin Khattab, ka tatu'oh kiban tukang peupisah antara beutôi ngon kon. Ha, maka meunyoe Umar atra nyoe, nyoe atra kon, kon. Kon atra nyoe geupeukon, kon atra kon geupeunyoe. Kon lagèe tanyoe, atra nyoe, kadang kon geupeugah, atra kon, kadang nyoe, maka udeb teuh nyoe-nyoe kon, keunoe raja kon, keudeh kon, nyoe-nyoe kon udeb teuh. Pakon? Karena ka salah tapeunyoe. Ha, maka meupunyoe udeb salah tapeunyoe. Ka roh taanggôk atra salah, ka roh tapeusalah atra nyang hak taanggôk. Meunyoe bak Umar hana. Oleh nyan sahabat nyang keulhèe, sahabat nyang keulhèe nyan bernama dengan Utsman. Meunyoe Utsman tasawuf ureueng, nyan lam kitab Jauhar na geupeugah halaman 14. Ha, bantu tentang atra peugah-peugah. Na lam kitab, halaman 14 kitab Jauhar Maknun. Maka meunyoe sifeuet daripada Utsman, nyan ureueng tasawuf. Nyan tiep-tiep malam geuseumayang, Teungku, seumayang sunat, geumeuzikir, nyan sifeuet Utsman. Tanyoe hai, Teungku. Nyoe peureulèe peugah, tapeugah kiban sahabat Rasulullah, kiban iman, kiban teuga ibadat. Ha, sahabat Rasul. Adak lôn hana lagèe nyan cit. Ha, malam tabeudôh paléng jaga reuka itulah. Ha, man peugah sagai tahajud kan? Hana roh, Teungku. Meunyoe ka itumé lé bantai, Teungku, meunyoe hana nom lam bantai, hana tapiôh, Teungku. Teutap mantong mangat taéh. Ulôn lagèe nyang musém ujeuen, Teungku. Man jaga tu meunyoe na ipo peureuet watèe, dah laén tageusé laén taéh di lom, tuboh lewat teugogo. Ha, maka meunyoe Utsman nyan tiep-tiep malam geuseumayang dua boh rakaat nyan kan, oleh nyan geumeuzikir lom. Lam saboh rakaat geuseumayang Utsman, nyan mampu geupeutamat Quran tiga trok, Teungku. Saboh rakaat geuseumayang Utsman, khatam Quran tiga trok. Itanyoe neukalon malam puasa. Dua boh rakaat nyan payah sot-sot pajan tamat. Kulhu inna a'taina tapeuduek. Nyang meunyoe ka imum taundang pat laén ka geuba surah Al-Baqarah geusambong dua boh ayat, pada tu. Tapi geusé keudeh imum nyan. Peue imum ka peuduek ngai? Nyang kulhu ngon inna pajan ngon kheun nyan. Peue dari bunoe kon bak witir hana meurumpok. Nyan han sah keudeh imum lagèe nyan. Abang kon ayat pusaka. Pusaka dari nek tu jameun nyang geuba. Hamban. Meunyoe Utsman, si saboh rakaat seumayang tamat Quran. Geulewat Utsman, rot jalan, di sampéng jalan na kuburan, na makbarah, kubu. Nyan geuklik Utsman, geupeugah lam kitab geucerita bulut janggot geuh. Nyan ban bulut janggot, ya geuthat adeueb kubu. Tanyoe na tiga-tiga talewat bak kuburan nunggu. Bulut kon janggot geutik-geutik di bulut. Ya ka adeueb kubu padahai ya ka hantu. Beda laju. Ha, bah. Oleh nyan Utsman setiap Senin Kamis sabé geupuasa sunat nunggu. Geupuasa sunat. Geutanyong lé sahabat nyang laén, "Wahai Utsman, pakon ateueh troh jatah uroe Senin ngon Kamis tapuasa sabé?" "Lôn cinta bak uroe Senin nyoe adalah lahé Nabi Muhammad Rasulullah, karena lôn cinta keu Rasul, maka lôn puasa lôn hormati lahé Rasulullah bak uroe Senin." Nah, maka ureuëng nyang puasa sunat Senin Kamis, nyan ureuëng nyan ureuëng peurayeuk uroe lahé Nabi jih. Geubri pahala sunat, oleh karena nyoe, ya Allah, lôn puasa nyoe pih karena bak Senin nyoe lahé Rasulullah. Maka ditamong Senin, Kamis dan Jumat termasuk dalam hari-hari sunat yang disunatkan. Le teumpat-teumpat nyang disunatkan bak uroe Senin, Kamis, Jumat. Koh oke, nyang sunat, nah, bak Senin, Kamis, Jumat. Bèk uroe Sabtu dan na teubiet-teubiet, bak uroe Lasa na teubiet tak putra leumo, bèk eun teuke dan sama ngon leumo. Baru takoh oke. Ha, banyak yang disunatkan Senin, Kamis dan Jumat. Taneukoh uroe laén nunggu, jeuet cit, ha, banyak garap piloe garap putôh kaki tu, meupiloe oke. Man tapeutheun keudeh bak uroe Hamèh, di meupiloe uroe Lasa nunggu. Nyang koh uroe Rabu ju, hana uroe Lasa tu. Tiga ngon takoh oke leumo tu keudeh Lasa. Ha, ban. Maka nyang keunyan sahabat Rasulullah Utsman, meunyoe Ali beuhe ureuëng. Ha, ban. Watèe geukheun beuhe pun ngon peudeueng sabé keupeue Ali. Anda deungoe nyan meunyoe tajak ka teuma nyang bali ngon peudeueng ju peudeueng. Hana ada pun. Meunyoe ada teusalah, hai patéh Rasulullah menentang dengan agama, baru geupeusut peudeueng teungku. Nyan hana biasa deungon Ali, jeuet mayang-mayang cit. Tapi Ali beuhe Ali ngon donya geupeugah haba. Pernah geukheun lé Ali bak uroe, bak saboh uroe ngon donya geupeugah haba, "Ya dunya ghadri bi ghairin." Hai donya, jeuet kapeungeut nyang bèk kapeungeut lôn. Sehingga beungéh geuh Ali keu donya, nyan ban cukôp le ureuëng laloe wab donya geukheun bak donya lé Ali, "Faqad talaqtuki salatan." Kutaleuek kah hai donya lhèe. Man lhèe na meupat rujuk? Hana, meunyoe na donya dua jeuet peujalan buta. Lheueh tawoe keunoe tawoe lam bakso. Karena donya saboh geutaleuek lé Ali lhèe hana meupat rujuk dulu. Geukheun lé Ali bak donya, "Umruka kasirun," umu keuh ém. "Wa majlisuka hakirun," pangkat keuh hina. "Wa majlisuka hakirun," pangkat keuh hina. "Wa khatruka kabirun," bahaya keuh cukôp brat. Cukôp le ka kapeungeut manusia wab kah hai donya, tapi meunyoe lôn han teupeungeut ngon wab kah hai donya. Maka salah saboh faktor daripada nyang ban ka teupeungeut manusia nyoe donya. Peuet boh faktor. Nyang peurtama, donya nyan cukôp rayeuk. Nyang keudua, nafsu. Nyang keulhèe, syaitan. Nyang keupeuet, manusia. Manusia itamong dalam faktor tukang peulaloe manusia laén. Jak taraweh di malam puasa. Kan jak taraweh. Kadang-kadang that ka duek-duek jinoe pajoh boh rorong dua aneuk teuk. Barang puja ada kajak ka keungkah si imum. Tetrok ke ikeu sipah kadang. Hai nyoe cit, kata dang ya. Kawan neujak ureueng seumayang, alah, keu ka duek-duek lé ka meulincah. Ateueh-ateueh kon jeuet cit, awai mantong. Barô ya azan ni, Pak, mi meulasah galai kama, ubek peugabuk droe tu. Terus jeuet ateueh lé ulang. Nah, ba toten tu uroe karab brat sinyek keudeh bak sa barô tawoe. Nyan kalon manusia juga ditamong dalam faktor tukang peulaloe manusia nyang laén. Nah, keunyan geuyue mita ngon nyang jeuet keu ngon, bèk tamita ngon nyang han jeuet tameungon. Terkadang jeuet tameungon, tapi nyan hana cocok jeuet keu ngon. Karoh tacok sehingga deuh cocok. Maka watèe tacok, takalon ilèe na cocok, makna cocok teungku cocok deungon agama. Peu kheueh nyan ngon nyang iba geutanyoe bak teumpat nyang gèt, peu kheueh ngon teuseubut nyang ba tanyoe bak teumpat nyang hana gèt. Sidang jamaah nyang neupeumulia lé Allah Taala. Maka keuhadiran geutanyoe teungku malam nyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi teungku. Silahkan. Nyang ban hana mampu rot harta, bantu rot keukuatan. Hana bantu rot keukuatan, hana sanggob, kadang leumoh teuh. Bantu rot harta, kadang hana harta, hana keukuatan. Bantu rot ileumèe. Ileumèe pih hana teungku, bantu jak mantong jak peubeh. Nah, meuha khem-khem mantong, meuha-meuha desya mantong. Di ureueng khauri cukôp le khauri. Gobnyan trok keunoe ka hai geulé ka mai rumoh cukôp le. Di geutanyoe teungku rumoh hana khauri, kana hana péng hana khauri. Nyan beuleu tapajoh inoe. Nyang meunyoe tajeuet takheun na leubeh nyang kupuwoe, payah beubeuhe teungku. Sayang keu mubazir khauri gob teungku. Di ureueng kaya pane gak pajoh lom trok keunoe ka seb di rumoh. I geutanyoe hana takhauri, tapajoh beuleu inoe. Beureukat teungku. Ya, ban kadang geutanyoe meunoe ladôm. Alah, hai ku ajak nyan. Hana jeuet jak pih hana takhauri. Hana sanggob takhauri, tapajoh atra ka lheueh gob khauri meuseulaweuet sigoe trok. Watèe trok tapajoh bu, Teungku, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Karena makanan nyang geutanyoe pajoh, nyan geucipta lé Allah dari reuôh Nur Muhammad, sahabat nyang peuet, peuet boh reuôh. Reuôh dua boh teuk, Teungku, geupeujeuet keu ie bungong mawöng. Maka ureueng nyang seuuem jeuet tapakèk, Teungku, ie bungong mawöng, tasiba, Teungku, meuseulaweuet keu Nabi. Mungken ka lheueh tapeuplung keudeh, Teungku, peue-peue madam ka trok, oi, nyang ban seuuem. Tapi han puléh aneuk teuh. Nyan cok ju ramah-ramah ie bungong mawöng, taupi-upi, tamulai, tapruh, tameuseulaweuet deungon beureukat Nabi Muhammad. Jeuet tumbuhan nyoe dari reuôh Nur Muhammad. Neupeutreun, ya Allah, neupeuteubiet reuôh beupuléh dari reuôh. Puléh. Óh lheueh nyan bu, watèe tapajoh bu tameuseulaweuet. Nyan bak bèk hanjan trok ka awai tageue. Bismillah, seulaweuet lhèe geuh. Teungku man rayeuk peue ubeuet? Rayeuk pih jeuet, ubeuet pih jeuet. Meunyoe tameuseu ubeuet keu droe sagai, meunyoe tameuseu rayeuk jeuet tapeuingat ureueng laén. Ha, watèe keu rayeuk hana payah sewa son, Teungku. Ha, watèe son saat mi, aneuk meuseulaweuet, hana pajoh bu sunat meuseulaweuet. Hana payah. Bismillahirrahmanirrahim dideungoe lé gob, nyan geutanyoe meurumpok pahala. Ha, lagèe tapajoh bu bismillah, beurayeuk simeuseu. Hai meunyoe hana tameuseu rayeuk, keu droe sagai. Ngon tameuseu rayeuk, teuingat ureueng laén, bismillah, oh, ma, na ikeu bismillah, bismillah. Ha, nyan itamong dalam adab makan. Watèe ka seumajoh pih kalon ilèe, nyoe makanan peue kon. Tapajoh makanan, nyan cupé bèk tamah bak jaroe. Ureueng inong cit kalon jak khauri. Nyan ban teuôt geusingkét keunoe, pingan meunoe geuman. Geutuk-tuk ngon tanca, Teungku, kon meunan, peuduek pingan di ateueh bumoe geuleutak. Maka mungken bak tanoh, peuduek ateueh meja, meja hom sangkot ngon tanoh. Maka peuduek ateueh tanoh nyan geukira, peuduek ateueh meja geukira peuduek ateueh tanoh. Nyan itamong dalam sunat-sunat watèe taseumajoh. Óh lheueh nyan bu han geubi pruet, nyoe tajak bacut nyoe ngarap watèe. Nah, ban bu han geubi pruet. Han geubi pruet bu. Nah, ban geutanyoe nafah watèe pun watèe pruet bu teuga geutanyoe. Bu gob leupie wak nafah geutanyoe. Han geubi pruet, karena mengundang penyakit. Sering watèe geubi bu aneuk, teuga geupruet, Teungku. Geupruet peue teuga, ukuran leupie bu lagèe lakoe kah racok nyang ban leupie ka bu. Hana payah pruet, pajoh ju. Nyang hana ka tapeudong inan ie lipah ilèe, watèe ka leupie barô tapajoh. Nyoe pruet, pruet, hana payah pruet. Nyan ban hana adab pruet bu. Kiban cit preh leupie keudroe. Nyan, óh lheueh nyan lom, bèk caci makanan. Ha, peue teuma ngon sabe-sabe tempe, teugadai rumoh tempe lam tujoh boh manok. Sabe boh manok, nyan han jicaci keu makanan. Maka geukheun lé ureueng tuha, "Hai, meukawen pèk-pèk bèk keu makanan, maka jak keu blah droe." Hanjeuet pèk-pèk makanan, hana adab. Hanjeuet meupèk-pèk. Beuriza nyang hadir makanan dan bèk beungèh nyang ka hadir keu. Óh lheueh nyan hanjeuet peupanyang jaroe. Nyang ban tanyoe lom ka jaroe ka keudeh teucukôp. Nyang ban, hai meunyoe han trok teuma tacok, han trok teuma nyoe, ka lagèe geusujut sahwi. Nyang ban ukuran, bu inoe kan teuma, ngam geucukôp. Abéh jaroe, jaroe panyang bu, itu mé jaringan 4G keudeh, di gak 4G apa hana meurumpok. Ha, maka hana adab lagèe nyan. Ha, bahkan watèe óh yue lé gob, kacok siat. Nyan blah uneuen ilèe. Taneuk jok sibuku keu gob, nyan blah uneuen ilèe. Sekalipun keudeh nyang blah uneuen geutanyoe, nyan bahkan ureueng nyang hana mulia. Blah wie geutanyoe ureueng mulia. Peu kheueh tacok makanan tajok ureueng blah wie dilèe karena nyan ulama, nyang blah noe hanjeuet tacok, hanjeuet tajok keu blah uneuen karena jih hana mulia. Hana. Mulia hana mulia, jok sibuku rot blah uneuen. Dan kalon pancuri, sampai hajat lé ka ijok keudroe. Teutap jok blah uneuen ilèe, dumpeue. Peue nyan, maka geukheun watèe beuet kan. Nah, nyoe hanjeuet taduek blah uneuen teungku geuyue tanyoe phôn. Nah, memang blah uneuen phôn geuyue. Ka jiulang, teutap blah uneuen ilèe, barô geupeuet blah wie teungku. Walaupun keudeh, nyang blah uneuen ka ureueng carông. Nyang carông blah wie dalam kayu kai lakèe jih. Hanjeuet jok blah wie, hana adab. Bahkan Rasulullah watèe geujok makanan keupada sahabat, sahabat neurot blah wie, nyang blah noe Yahudi teungku. Teutap geujok keu Yahudi ilèe, barô geujok keu sahabat. Meunan adab dalam watèe tajok makanan. Watèe tajieb ie pih kalon lam glah, lam beujana. Takalon peue-peue kai dalam. Nyang ban bèk cok ie, cuk, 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 cuk. Pira dong. Biasa bak khauri sering. Nyang ban teunama na pesta rayeuk, inan na sediakan nyang bak ujong. Nyang ban iboh timon, peda teubiet. Óh lheueh nyan tapé, bulukat, kadang es krim mata gratis nyan. Nyang duek dompet lam geutik. Nyang ban, dah saboh rot aneuk rasa, kok brat ka atho rukung tu. Nyang ban tapé pih hawa, apa keunoe biu. Dong di nan kan, dong di peutamah biu tu kuah. Kudu itu. Payah mita teumpat taduek teungku. Pulom ie nyang ka jieb, meunyoe seucara dong, hai tamong ie dalam ginjal. Peunyakét nyang sakét sa, droe deh. Hai tamong ie dalam ginjal. Nah, maka meudalam ileumèe keudoktoran, watèe seumajoh geuyue duek. Watèe tajép ié teungku han geubidong. Pakon? Han tamong dalam rongga-rongga ka keuh. Itreun ju meunan hana meusangkot jih. Kana lheueh meunan. Meunyoe ka taduek meunoe, iwoe sampéng keudeh bacut, na ipeutamong bak teumpat-teumpat nyang peureulèe ié. Nyoe ka itreun ju keudeh rot silang daripada keurongkongan geutanyoe. Óh lheueh nyan watèe tajép ié han geubi teuguk teuga that, tup, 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 tup. Ha, bak kiban cit, pakai silang, teungku hana silang nyang na sanjo, bak meunurot nyan. Hai watèe silang hana sanjo tinggai, ka keuh sanjo nyan cukup. Tapi bèk teuga-teuga that, bèk lagèe tatiek tima keunan geurubung tulang mat. Meuman mantong geurubung tatiek tima, bungka rhot meunjeng. Ma meunjeng geutanyoe kon seumén teungku. Meunjeng cukup leumbut, tapi keurangkum di dalam, maka keunong lé peunyakét até, beungèh lé keu gob. Padahai ié sering tadong, sering tajép watèe tadong. Maka meunyoe sering sakét até watèe jép ié kan, payah peukureueng bèk lé dong, duek teungku. Ban duek u muslihat, adak hana muslihat. Dah, meuka beuna teumpat untuk duek. Hana payah tahadap kiblat, hana payah duek di lagèe biasa. Nyang peunteng tuboh geutanyoe beuna beusandar bak teumpat nyang laén. Nyan tamong dalam adab minum deh. Baca bismillah, peuingat keu ureueng laén. Óh lheueh nyan lom watèe diucok, rot blah uneun tacok teungku. Teungku ilôn hana jaroe uneun, tayue bak gob teungku. Siang sép jaroe teungku tacok tanyoe man. Rot wie pileue ho kadang. Tapeurintah ureueng laén mantong. Peureulèe peugah nyan mandum na geuatô dalam kitab. Icong-icong balèe kana tabeuet tatanyong pasti geupeurunoe adab inoe icong balèe. Hana gurèe hana geupeurunoe adab, mandum geupeurunoe adab aneuk geutanyoe teungku. Man aneuk geutanyoe kadang tidak beradil dan tidak beradab. Nah, bah. Nyan mandum na geupeurunoe lé gurèe. Maka tanyoe nyang ka jeuet keu murit teungku, nyan beutaturi teuh gurèe. Tanyoe nyang ka jeuet keu aneuk teungku, beutaturi teuh ureueng syik. Tanyoe nyang ka jeuet keu ureueng syik, beutateupeue peureunah jeuet keu aneuk daripada sidroe ureueng syik. Bèk tapike pangkat geutanyoe ka tameuaneuk ka jeuet keu ureueng syik, hana taingat geutanyoe nyang bahwa berposisi pada anak yang ada orang tua. Payah taingat, uroe nyoe ka jeuet keu ureueng syik, beutateupeue nyang bahwa lôn na ureueng syik. Jih ka jeuet keu aneuk, beuturi teuh ureueng syik. Peuturi ureueng syik rot ileumèe. Peuturi gurèe rot ileumèe. Meunyoe aneuk hana ileumèe, ureueng syik hana ituri, gurèe taituri. Maka na keujadian ipoh ureueng syik iteungoh geuseumayang. Pakon? Yeh, karena hana ileumèe agama. Cuma ileumèe peungeutahuan, yaitu sagai bagian teumeupoh. Atau ureueng syik ipoh. Mak iteungoh seumayang na keujadian ipoh lé aneuk teungku sampoe meuninggai. Nyang bai rahé takue. Watèe miyueb bak ureueng syik hana ék geupeuturot, hana péng ngon geubloe. Geuseumayang, lam seumayang ipoh ureueng syik. Nyan aneuk hana tajok bak teumpat peundidikan. Tapi meunyoe aneuk na tajok bak ileumèe agama teungku, tanyoe teungku ka han ék beuseunang hana ipeumedarat. Ka han ék beuseunang geutanyoe hana ipeumedarat. Nyan meunyoe na tajok. Tapi meunyoe aneuk geutanyoe teungku hana tajok bak teumpat ileumèe agama, nyan beulaan teungku tapeugah ya aneuk peuseunang, bahkan mudarat dijok di ateueh geutanyoe. Ukuran jih nyang peubuet muwoe salah keupada geutanyoe. Cit meunan, watèe salah aneuk mandum dan seupo aneuk nyang cukup brok akai. Seupo aneuk nyan ho ya ijak jih dipeubeungèh gob. Tapi watèe geutanyoe teungku beurhasil, nit that ureueng tanyong seupo aneuk nyan. Nit that-that teungku. Dan lé mak geutanyoe langsong jak peugah, "Meunyoe salah nyan aneuk lôn." Tapi watèe-watèe göt hana that geuaku teungku. Hana that geuakui, hana that bangga. Dalam artian peue, meunyoe aneuk geusalah cukup brat geutanggong jaweueb teungku. Karena droe han ék tanggong lom. Maka ibarat ureueng syik ngon aneuk, nyoe peureuseh lagèe pensil deungon gaboh teungku. Di aneuk teungku ibarat geunsè sabé peukuto buku teungku. Nyang sampoe coretan tersebut nakeuh gaboh. Man gaboh teungku binoe tabloe phon. Watèe ka isampoe coret-coret nyan trép-trép ubeuet lim-lim gadôh. Meunan cit ureueng syik geutanyoe. Watèe tanyoe peubuet salah, bak tanyoe ijak. Akhirnya ka peumeu'ah desya aneuk lôn. Keuteupeu aneuk lôn hana akai. Ho ya ijak jeuet keurugoe ka peumeu'ah desya aneuk lôn. Man ureueng syik tiep uroe sabé ka lakèe meu'ah. Buleuen-buleuen thon sampoe tuha gadôh meuninggai. Maka udép geutanyoe lam donya, dua droe ureueng inong nyang paleng payah tapeumulia. Nyang peurtama ureueng inong nyang peulahé geutanyoe, nyang keudua ureueng inong nyang peulahé aneuk geutanyoe. Tanyoe ka lheueh kawen. Meunyoe ka lheueh kawen sidroe, yaitu mak geutanyoe nyang tukang peulahé geutanyoe. Meunyoe ka lheueh tameukawen dua droe ureueng inong payah tapeumulia. Nyang peurtama ureueng inong nyang peulahé geutanyoe, nyang keudua ureueng inong nyang peulahé aneuk geutanyoe, yaitu peurumoh. Nyan dua droe ureueng inong nyang paleng mulia dalam donya. Nah, maka watèe geutanyoe dalam kandungan, tatanyong bak Allah, "Ya Allah, lôn neupeulahé singoh u donya, soe nyang jaga lôn, lôn cukup ubeuet." Maka geupeugah lé Allah Taala, "Wahai hamba Lôn, gata Lôn kirém sidroe malaikat, nyang malaikat nyan tukang jaga dan tukang didik gata, wahai aneuk, wahai hamba Lôn." Maka tatanyong lom bak Allah, "Ya Allah, bèk neupeulahé lôn keunoe donya, bah lam syeuruga lôn plueng-plueng mantong, lôn wét-wét inoe." Geupeugah lé Allah, "Wahai hamba Lôn, gata Lôn peulahé, malaikat nyang Lôn kirém nyan tukang jaga, dum ho geubaba, óh lheueh nyan lom cukup brat sayang keupada gata." Watèe lahé geutanyoe Teungku, maka sigohlom watèe geutanyoe lahé tatanyong bak Allah, "Meunyoe memang lôn neupeulahé, soe nan malaikat nyan?" Geupeugah lé Allah, "Malaikat nyan cuma dua boh huruf saboh kalimat, yaitu ummi." Mak teuh, nyan keuh nyan malaikat nyang geujok lé Allah keu phon keu geutanyoe. Man Teungku, mak lôn sabe geupoh lôn, sai lôn ka geucuti lôn, geudhôt lôn sabe. Kiban tapeugah, nyan malaikat geukirém lé Allah. Berarti meunyoe lagèe nyan, toe-toe malaikat azeub geujok keu geutanyoe. Kiban tapeugah man, tu sering lakèe poh, kadang ka salah tu, Tuhan lakèe man. Nah, toe-toe malaikat azeub berarti geujok. Nah, keu nyan, nyan mak geutanyoe malaikat nyang geuphon geujok lé Allah. Maka geutanyoe nyang ka jeuet keu aneuk, walaupun geutanyoe hana lé taduek di gampông, geutanyoe kadang udeb lam rantô, beuna tawoe-woe tasaweue koma. Meunyoe memang han jeuet keu tawoe, tajok geulantoe takirém haba, han jeuet takirém keudroe tayue bak gob, nyang peunteng ngon ureueng syik beuna taingat lam keuluwarga. Taingat keu ureueng syik, nyang teungku didik gata dewasa, yoh mantong ubit gata that bajik nyan ban geudidik dum ho geubaba. Nyan ban peujuangan mak geutanyoe deungon ayah geutanyoe. Antara peujuangan ayah ngon mak, leubeh rayeuk peujuangan mak. Lhèe goe rayeuk pangkat mak dibandingkan pangkat yah. Tapi beutateupeu, tanyoe seulaku aneuk beutapeusama ayah deungon mak. Meunyoe kadang na leubeh, leubeh rot mak. Karena kasih sayang ureueng syik inong tidak melebihi dengan kasih sayang ureueng agam. Bak ureueng inong geupeujeuet lé Allah Rahim. Rahim adalah kasih sayang, sifeuet ureueng inong, sifeuet kasih sayang. Aneuk miet jiklik teutap diim bak mak. Meunyoe trok bak ayah, yah payah geuklik. Aneuk miet meunyoe trok bak mak, im teungku. Geuteu'oh cara geuba keunoe, geuba keudeh, ka im ju bèk ka peurumoh, tabloe nyoe, tabloe jih. Nyan walaupun hana geubloe, ka im geutanyoe. Nyan ban im geutanyoe ureueng agam ka tabloe mandai klik. Nyan ban peue hawa ku. Teuka hawa tadeuh, pane im aneuk miet peue hawa ku. Nyan saboh deh keu peue hawa nyan, kon jak bloe teungku, peue boh tu. Aneuk miet meutamah klik, peue hawa, bèk keunan deh. Nyak ék keu nyoe. Nyoe kan, nyak ék keu nyoe, padahai barô péng dapeuet lima. Nah, yo, maka antara ureueng agam ureueng inong leubeh rayeuk martabat ureueng inong. Maka tanyoe nyang jeuet ureueng agam, peu kheueh geutanyoe aneuk, peu kheueh geutanyoe ureueng syik, nyang jeuet keu aneuk na ureueng syik, nyang ka jeuet ureueng syik pernah menjadi aneuk. Tanyoe sidroe murid han deuh hayeue dikeue gurèe, meunan cit tanyoe sidroe aneuk han deuh hayeue dikeue ureueng syik. Taikot perkembangan kiban nyang ka geukeumbangkan lé Rasulullah, tajak beuet lagèe nyang ka geuyue, tapatéh amanah-amanah peurintah Allah, maka udeb geutanyoe mulia geubri di sisi Allah. Karena watèe tapike teungku keuhidupan baik lôn maupun ureueng droeneuh hana treb geubri lé Allah Taala. Karena tiep-tiep sakét teuntèe na ubat, meunan teusirat lam hadis Nabi. Ingat keu sakét yoh watèe sehat, yoh goh seukarat ingat keu Rabbi. Karena udeb geutanyoe cukôp na singkat, lagèe ibarat apui deungon ie. Meukuweh mantong neungieng na kulat, beudak mangat that teuntèe na basi. Meunan cit umu troh masa kulat, taplueng hana pat nyoe ka trok janji. Walau tapeugah lôn gohlom siap, siap han siap nyang maté nyan cit barang pasti. Maka geubi teuga geuyue ibadat, kon geuyue hareukat tuwoe keu Rabbi. Tamita mantong keu glah ibadat, bèk ngon wab hareukat abéh raseuki. Cukôp leubeh raseuki bak tamita raseuki, óh lheueh nyan lom sakét até akhé-akhé geutanyoe han bahgia. Maka ubat até hana dimeukat, kon lagèe lalat beurangkapat na. Keunoe tapeutoe keudeh tapeurab, beudak gigeh that langka peunawa. Maka peunawa até na kheueh ibadat, beukayém ingat keu Allah Taala. Sabe-sabe keu umu nyang ka geubi beuna taingat, beugöt tamanfaat sigohlom geutanyoe tapeulikot donya. Ya, maka oleh karena nyan kheueh geubi ulèe lé Allah, geuyue seumike, geubi até ngon timang rasa, geubi babah ngon tameututoe, beugöt taatô narit bahasa. Tapike-pike, taingat-ingat, udeb teusiab sinoe lam donya. Udeb lam donya bèk gadôh meukab, bèk wab na pangkat keu gob tahina. Kadang barô bacut geubi pangkat lé Allah, ka tatanyong, "Hai, padit ulèe kah nyak kubloe lé lôn?" Jinoe ka rayeuk su teuh sabab dum ho ka leupah barokon ngon bajèe beukah. ngon silop meuseumong idông. Maka beutateupeue lahé geutanyoe Teungku gob tulông, maté gob bantu. Hana payah nilai gob, tanilai droe keudroe nyan paleng gét-gét ureuëng. Kareuna hak buya bak binéh krueng, hak rimueng bak binéh rimba. Hana hak tanyoe tanilai ureuëng, keu gob tajak kheun taboh yum hana. Maka geubi ulée geutanyoe beutatem seumike. Kadang barô bacut geubi lé Allah, ka lagée bunoe Teungku tapeusileuah ka tatanyong gob hana meuguna. Bacut kadang geubi pangkat, ka hanjeuet keu rakaat, ka talakée bloe ulée gob Teungku nyan beutateupeue ulée manusia. Mandum na geubi hak Teungku. Kadang lé geutanyoe barô tapoh cicém, ka tapeugah droe deukha, i gob jipajoh gajah, abéh gadeng-gadeng. I tanyoe barô tapoh, tapajoh sikrek karéng ka raya haba. I gob jipoh rimueng keu bukti jipuwoe kureng. I tanyoe barô tapoh sineuk cicém ka tapeugah droe deukha. Kadang barô rukok tapiep sibak, udeb teuka umbong. Kadang meunyoe keunong bakong donya-donya sang ka milék gata. Ureuëng inong barô mutasi kadang geupakek ka sombong. Kadang meunyoe keunong meuh asli kiban keuh lom. Maka udeb geutanyoe Teungku, bék umbong lahé gob bantu, maté gob tulông. Man kasura ihsanuhu, kasura ikhwanuhu. Barang siapa yang banyak kebaikannya, maka banyak pula ia temannya. Man qalla sidquhu, qalla sadiquhu. Barang siapa yang sedikit kejujurannya, maka sedikit pula ia temannya. Man arafa bu'das safir, ista'adda. Barang siapa yang mengetahui jauhnya perjalanan, maka ia bersiap-siap. May yazra' yahsud. Barang siapa yang menanam, maka ia yang memetik hasilnya. Al-fikru qabla ribhan, an-nadmu ba'da khusran. Pikir dahulu pendapatan, sesal kemudian tiada berguna. Hanya sekian daripada lôn tuan, sama-sama mandum, kadang na nyang kureueng, kadang na leubeh na kureueng, nyang brat sikureueng, nyoe lakée meu'ah Teungku. Ka neupeumeu'ah? Alhamdulillah, meunan sit ureuëng droeneuh meunyoe na neulakée meu'ah, lôn peumeu'ah, man meunyoe neulakée péng beurayeuk neulakée meu'ah. Hana kursi dah kamu. Kita meudoa Teungku bacut, hana beureukat lôn baca, beureukat neuseuôt. Ha? Ha, makana taseuôt daripada amin, nyan peuet boh huruf amin Teungku geujadikan malaikat setiap huruf nyang geukheun lé malaikat bak Allah, "Ya Allah, neupeuamphon dosa ureuëng-ureuëng nyang seuôt amin." Ya, Allahummaghfir liman yaqulu amin. Ya Allah, neupeuamphon dosa-dosa ureuëng nyang seuôt amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahummaghfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Allahumma ahyina bil iman wa amitna bil iman wahsyurna bil iman wa adkhilnal jannata ma'al iman. Allahumma anzilir rahmata wal barakata was salamata wal maghfirata alaina ya rabbal alamin. Rabbana, Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Cukup sekian, terima kasih di atas perhatian. Mohon maaf di atas segala kekurangan. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.